ТӀаьхьа ма-дарра хӀокху цхьана-шина шарахь. ХӀинца цхьана-шина шарахь хьо дӀагӀур ву, хаза дуй там, нахана дальше кхетам дӀакхачо. Хьо чохь хӀинца кхоалгӀаниг мила вер ву те? Хьо санна Пхьармат вицвеш. Гучуваьлла хӀинца. Пхьармат вац, он редкомен бахьа. ХӀинца айдеш вара. ХӀунда аьлча орца ма ду, а тӀеша солла чӀогӀаниг вер ву шуна. Цундела ойла еш вара хӀинца. Ош варг дуй. ХӀора тӀе гӀо оьккхуш хила там бу царна. ХӀара вац те? Хезий, представь, ден кхузахь уже цхьана шарахь за 50 лет ца хайнарг уже кху чохь Ӏемина суна. Сура хӀу ю, аят хӀу ю, уже муха ала, оццул вай кегий долуш вайна Ӏамийна хиллехьара, вай окху ден тӀе дена а хиг ма децара яра. Цундела дуккха а хӀунца Абак, 90 последовательш хиг боху хӀунца, шорта хиг боху дӀахьош. Абак, 92-й годехь дуй, и цхьа кхор Ӏа а эцна дуй, деза дара, и 5000 делира ас, на чӀогӀа хаза хета. И доьшуш вара со. Эца диалог, 24-й аят дац, эца тӀе а кхаьчна, и деша а ма дешша ас, хӀинца санна дагадогӀу суна и. Если овладели ваши десницы, чохь боху, цунах кхета а ца кхета дуй, вара хӀун ду те там, это, юх-юх, юх-юх, кхета а ца кхета, эццахь сецар-кх со. Бакъ ду-кх хьуна, Делан дӀа ду-кх, бакъ ду-кх хьуна эццахь. Эццахь сецар со. Иштта эццахь сеца кхин деша дуй, кхин, вообще, цхьа кхетам бацара, хӀун ю ас, хӀун юьйцуш ю хӀокху, хӀун йоьшуш ю, Аллах, Аллах, хӀара ду, важа ду, эццахь тӀе кхаьчча. КхидӀа кхета а ца кхета, эццахь Ӏад дитар-кх ас и. И ду-кх. ХӀинца кхета волавелла-кх со, Пхьармаца, и аят, сура, хӀара, важа, ерриге, а, вот так это понятие, всё. Ой, короче, бӀаьргаш дуй, иштта кхетачу агӀор дӀаяздина ма дац а переводчик, кхетий хьуна цхьа, любой простой сагана доступно йина ма яц а, цхьа хаза нехан санна грамотный саг вуй, институт, кхин цхьа поэтому лелла церан, ца хилча, кхета ма ца кхета, тахана а оцунна тӀехула ма ду а гӀуьртина. Иштта хьа а доьллуш, аса цхьаммо яра до, иштта ду яра аьлла, хьаделла волавелла, Пхьармат валлалц. Цу юкъа вообще хӀумма а йоккху чу цхьа а хӀума кхеташ ма дац бохуш, иштта. Деша-м аса, наверное, каждый чу дешнарг ду, но тӀаьхьакхийна-м вац цунна. Хьаделла дешнаш, со означает, а ма ду главное. ИбрахӀим, чӀогӀа ву йо? МаӀан ду чӀогӀа-м. Вистхила хьо, вистхила хьо, хӀун ала гӀерташ вара? Маршалла ду массаьрга. Аса ичча до, YouTube чохь эфир яра йоьдуш, Идигови, Арсуеви, прямой эфир. Къамел деш бара шуьца. Шен кхойкхуш стаг а вара. Вара, ИбрахӀим, давай, Идигови, Арсуеви прямой эфир YouTube чохь йоьдуш, къамел деш бу уьш, 96-й год дийхи, кхин цхьа шуьйцуш бу уьш, короче. TikTok чу мац те ши? YouTube чохь йоккха прямой эфир тера йоьдуш. Цу чу вахча, цу чу хаттар дала, цхьа а хӀума ответить даг ма дац цара. Вовшах къамел деш, Ӏийша хьаша ду цу метте. ХӀа, хӀокхул вай тӀера снести би цара вай метте подписчикаш бохуш. Вай шуьца ара кхисса кхузахь цхьа хӀума хилла боху, и постоянно я. Ибрахима, суна дӀаяйта ма ван. Церан къамел ду, дуй цигахь, я хӀун ду? ХӀа, къамел деш бу-кх уьш, прямо га а гуш. Арсуеви, Идигови. Прямой эфир ю. ХӀун дуьйцуш бу уьш, хӀун ду церан? Да, суна, это, яздина цига 96-й год дихи, это сразу хӀумаш шу, со хӀинца га ма гинна, чу ма ваьлла, И юридический анализ юй, иза хӀинца выложить ву кху чу, цара подлог юй. К сожалению, Аслан юрист ца хилла вай, и хӀума полностью билгалдаьккхина, цара мел кегийна болу бича гуча а баьлла. Вай нормально тӀаьхьа тӀебогӀучу хенахь цхьа некъ бира, короче, юрист ца вела вай. Хилла волу юрист, адвокат, дьяволах дӀахӀуьтту вай, да? Ас халахеташ юьйцу ас, я хотел, чтобы наоборот всё было. ХӀинца форум чу кхуссу иза, масала, хьажийта чу болу. Со хӀокху дӀа связь дика яц, на канале юридическое заключение. Насчёт подлога. Что масса чего. И что, ешам мегадер. Серый лат ду иза. И царна, короче, тӀелета буьйлабелла хӀара сирийча бац. ТӀелеташ бохуш, тӀаккха юха царна юкъахь нохчий бух карош, мо я тхуна, нохчий балахь, нохчий бу шаьш бохуш, хабар дуьйцуш нах балахь. ТӀаккха юха ас тахана блогерш бу. Хьахирон кху чу лама. Хьахири, цхьацца блогерш бу Ингалс-маттахь. Надо, но, Нохчийчуьра хьа а баьхкина, нохчий бух, короче, тхо дойуш бохуш, друзья шукъар, хир бу уьш, и блогерш бац, уьш бу, и хабарш дуьйцуш. Короче, иштта инзи вай цӀе дӀайижуьйтуш йоцийла хаьара суна. Хилла дицделла кхара, Дела, дицделла долуш лаьтта кхара, хьуна деанчу хенахь Расуле ладоккхий гӀуллакх, и хи тӀе даьццан, иза тӀехула долу ма дара дийцича. Делахь, вай вообще децахь хӀун дагадара те кхара, интересно? Кхин мила лоцу коьрта те кхара иштта? Ойла чу кхин ван а вац цигахь. За торпеду вахац. И мила вогӀур ву те бохуш, нохчий санна хьераваьлларг цхьа ву те бохуш, и хир дара цунах. Вай цхьа чӀогӀа миччахь балахь, Чепуху несут. ЦӀахь бина, цӀахь бацахь, лулахь бина, тӀом бала. Мастер Умарович, Хьагайча ма вац цара, ас дийцам дийца цара. Ер ву а нохчийн мотт буьйцу цхьаъ хьагайча, ца хилла-кх церан обычно. А хьуна дан хьагойтуш вац, ву бохуш хабар дуьйцуш бу-кх и нах, хӀинца тӀаккха ойла йича, и царна хӀун гӀуллакх ду церан и дийца, хӀунда аьлча вайца цкъа цхьана кепара хьакхабелла нах бац уьш, ша иза гӀазкхаша ахча а луш, цаьрга дуьйцуьйтуш и хабар дацахь хаац суна, и хабарш ду цара дуьйцуш. Валлай, цхьа цу къуш юкъе буьйцуш хилча цхьана хӀуманна, цхьа дага а кхин, ойла кхин хӀума дац, таджикаш муьлш бара цигахь? Таджики, там, чеченцы аьлла, иштта эрмечу ву-кх со видео, по-моему. Мел дерг вуьйш верг, и гур а преступление еш чиге баш бу-кх озвучивать, кхетий? Пхьармат волчохь эфир ю те дӀайоьдуш? Абак, оно ма. Цу чохь ю цуьнан тоже цхьа круглосуточно, со чу тишина хир, цу чу ваьллера, ну, цу чу цхьа кхиберш бу цига къамел деш. По голосам кхучул вайна вевзаш, по крайней мере, суна вевзаш голос ца ги суна. Ши де Ӏалла, чу ваьллера со. Со, милар Халиф, я СМ, я чу. Ах, ю. Ах, и Локи бохуш ву цуьнан цхьа. Админ чу. Хьалха вайца хӀума дуьйцуш хилар иза ваха. Короче, и ву, и микрофон дӀаюьйш латош чохь. Ах, СМ са вистхила гӀерта СМ, ах, юкъа, меттиг ца болу, СМ бо. Вочу вистхила мегаш да дац бо. Локис бо. Шу шайн канал бар, группа бар, короче, шайн чохь дистхила иш бо, СМ бо, ну. Уже цу тӀе даьлла, со тоже чу вахана, ну, пока шайна юкъе цхьа къамелаш деш Ӏаш бу цига. Цхьа и кхин интересный тема ца хир, со кху чу тишина хилча, мел цига-м ца вахана те аьлла, хьажа вахана дера. Пока кхин хезаш хӀума-м дац цига. Острой дискуссии не видно. Мел долуш валлуш ду, цхьана чу тазар ловаш деш. Оха боху сазун шайн канал чу де къамел. Ура, ма Ӏаилан иштта положение меттан. Вайн наоборот, кхуза хьадуьйла бохуш, кхайкхаш Ӏаш ма ву, цхьа а вохуш вац вайн. Шу, и Абдурахмановы бу, братья Абдурахмановы бу, мировой ягӀийта лаьаш, переговораш лаьаш. Хазий хьуна, Аба? Ца хеза, уьш муьлхаш бу те, хилбелла. Узикарна ца бийца? Ба, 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 да, братья Шмаковы. А, уьш ми болу бу. Уьш наоборот, дӀаяьлла церан, всё уже. Церан ловзар дӀадирзина, церан улицера. Те уходят уже. Цара тӀаьххьара цалла чат йина, кху вай дуьйцуш дац, представь, да? Целый эфир о нас только говорили. Цуьнга кху чохь ла ма дуьйлура, чохь вецар, вецар и ла ма хо. Шу ара кхуьйсу со. Дела, суна цӀахь дӀайоккхуш ю боху, понтифик, хезий шуна цӀахь? WhatsApp, YouTube вообще дӀайоккхуш ю, син цӀе ю, короче. Facebook шайн йовшаг ара волуш берашка дӀаяхийта хӀунех динарг. Иза запись яра цара юха чу кхуьйсуш, паникаш лелош. Уьш дика хан уьш йолу. Йо, чу кхуьйсуш иштта. Жути нагонять деш бу-кх, Абак, иштта. Даимна хӀинца хӀун дан, хӀун дийр дара те, хӀинца мича вер вара те, иштта. Адаман цхьа жима а самавадарна кхоьру со вара. Иштта цхьа волча хӀуьтту, цхьа волча шаьш хӀун лело а ца хууш, иштта. Жути нагонять деш. А, лер цуьйх чу кхуьйсина. Короче, мекх дӀа ма дашалаш, мекх дӀадаьшнарг, всё, уже кервечу ву шун бохуш, цхьаммо прикол чу кхуьйсина, гераз. А, иза хьалхалера запись ю. Хьалхалера иза. 6 шо хьалхалера, 10 шо хьалхалера. Уьш иштта чу а кхуьйсуш, цхьа жути нагонять деш, нохчий кхеро гӀерта. Цхьа дийцар дац, тубевелла хилла бахара. О, дипломнаш еш, подвал чохь хевшина нах уже кӀира а, шира а тӀееттача совцуш сара. Воккха Сан кӀант, хӀун дан гӀерта те, хӀун де боху те цара вайга? Да, да, вай кхеро гӀерта, вай кхеро гӀерта, бахара боху кӀант. Дала, вай кхедарла муха эр дара те цаьрга, бахара боху хӀокху. Вай кхедарла дӀатӀе бара те. Таракъ со, Дала, кхин хӀун тӀе кхеро гӀерташ ду те, кхин ю те цуьнан потолок, мичахь ю те кхеравалар? Идиговар, йина подлог дӀайиша шуна. Еша, хӀинца со. Еша, Ибрахим, еша. Еша, еша. Оцу чохь даккхий къамелаш деш Ӏаш бу уьш, эшаш бу уьш. Мы правовое надинок сделали. Типа, после внесения изменений в Конституцию осталось правовым государство. Правовым муха йина ас, человек через юридическое, явно там несколько статей вообще, против государства преступление ма ю и, значит, против во веки веков наших потомков. А? Уьш бан вистхуьлуш саг вац вуй? Да, волчух тера дац. И против государственности еш йолу преступление, иза не просто против там одного поколения яц шуна. Иза любой и нах идина болу нах, и зулам мел лелийна болу нах, и тахана гӀаьскхи хьечи чу бу, и зуламаш мел лелош верг, и против государственности преступление, и на поколение против своих потомков, против не просто сегодняшнего народа, а ещё иштта еш ма ю иза. Ю дера, ю дера. ХӀума дац цара динарг, церан просто осознание яц динчу хӀуманна. Цара оццул ойла а ца йина цу хӀуманна. Церан бала а ца хилла, и шайна йогӀуш йолу доьшуш Ӏа а эцна. Шаьш баккъал цхьа дика болх бу ма шаьш хир бу. Шаьш динарг, шаьш теллина мел боккха бу, вообще представление яц церан. Нет, динарг вай дийца ма ца дуьйцу, понтифик. ХӀунда аьлча я там меня обдурили, я там спотыкнулся, я не виноват. Я осознать, ну, саго. Цхьа хӀума дац, нийса хьажа, хӀокху цхьана буддизм юкъа нийса вала, со ас нийса ца дина, хӀара нийса дац ас лелинарг. Со хӀара иштта ду бохуш вара, цхьа пайда бу кхунна, хӀара иштта ца хилла, окху тӀехьа лаьтташ дерг хӀара хилла, окху кхузахь хӀара зуламхо бу аьлла. И осознать дина, шадерг признать дар доккха ма ду иза. Ас хӀун ю и дӀа шуна? Правовой момент ю. Так. Юридическое заключение о незаконном изменении основ конституционного строя Чеченской Республики Ичкерия 11 ноября 1996 года. То есть, введение. Настоящее заключение составлено на основании анализа текста Конституции Чеченской Республики Ичкерия, принятой в 1992 году, а также редакции, изменённой 11 ноября 96 года, идиговской версии, подписанной председателем парламента, в кавычках, Идиговым Ахьядом. Установлено, что изменения, внесённые в статью 4 Конституции, нарушают порядок изменения основного закона и противоречат ранее установленным положениям о светском государстве. Два. Фактическое обстоятельство. Фактические обстоятельства. В оригинальной редакции Конституции ЧРИ статья 4 содержит восемь частей. Шестая часть прямо указывает характер государства. Религиозные объединения отделены от государства, самостоятельно управляют своими делами и действуют независимо от его органов. В законе же от 11 ноября 96 указано: статья 4, часть 2 исключить и в статье 4, часть 6 изложить в следующей редакции. Ислам является государственной религией Чеченской Республики. Однако прежняя часть 6 не была официально исключена или заменена, а была фактически удалена без соответствующей публикации и правового акта. Новая редакция, часть 6, сместилась вверх и стала пятой по счёту в итоговой версии статьи, что подтверждает факт подмены. Три. Юридическая квалификация. Нарушен порядок изменения Конституции, предусмотренный статьёй 115, не было предусмотрено две трети голосования в парламенте, отсутствует официальная публикация об исключении прежней части 6. Изменён конституционный строй от светского государства к религиозному, без надлежащей процедуры внесения и всенародного референдума. Утверждение ислама как государственная религия противоречит другим статьям Конституции: 3 — права человека, 4 — плюрализм, 21 и 23 — равенство граждан, 43 — свобода совести. Нарушен принцип юридической определённости. Фактическое содержание статьи 4 и её формальное изложение в законе не совпадают. То есть шестая часть изложить сейчас я ищу в четвёртой статье, а там пятая она стоит. Короче, вообще цхьа совпадение йоцуш. Вывод. Таким образом, изменения, внесённые в статью 4 Конституции ЧРИ 11 ноября 96 года, являются юридически ничтожными. Факт удаления прежней части 6 без юридического оформления и замены её на противоречащую норму государственной религии подтверждает наличие подлога и фальсификации основного закона. Ответственные лица допустили нарушение порядка изменения основ конституционного строя, что может быть квалифицировано как государственное преступление. Изменения подлежат отмене как антиконституционные. Пять. Обязательность для граждан. С учётом выявленных нарушений установлено, что изменения, внесённые в статью 4 Конституции ЧРИ 11 ноября 96 года, не имеют юридической силы, поскольку они были приняты с грубейшими нарушениями процедуры, в обход требований статьи 115 Конституции, а также сопровождались фальсификацией содержания и структуры статьи без публичного освещения и официальной публикации. Граждане Чеченской Республики Ичкерия не обязаны признавать эти публикации, эти изменения как легитимные. Следование подобным антиконституционным нормам подрывает правовой строй и способствует легализации государственного подлога. Таким образом, ни один гражданин не может быть юридически или морально обязан воспринимать эти изменения как действующие. Гражданская позиция, основанная на первоначальной редакции Конституции и соблюдении принципов законности, является правомерной и заслуживает защиты. Вот такой юридический анализ. Пожалуйста, вистхилла. Сур вистхилнаг. И дийшар, не имеют юридической защиты, бакъо яц, являются грубейшими нарушениями. Это всё с точки зрения обычных людей. Но бусурба стаг вуй, мусульманин, он априори принимает закон шариата, и он априори отвергает закон, основанный не на шариате. Соответственно, и Конституцию, которую ты защищаешь, 92-й, и изменить йина, оцунна реза воцуш ву. Иза бусурба нах буй, цара, бусурба боцуш болу нах, кифирш бен отрицать йийр яц. Кифирш, то есть принимать йийр иза. А бусурба нах иза отрицать йийр, бусурба нах шариат деза. Это первый. Второй момент. Стаг бусурба вацахь, хӀинца, масала, со бусурба ву, хьо бусурба вац, хьо кифир ву. Твоё мнение уже не играет никакой роли. Иза легитимный ца хуьлийла дац иза бусурба нахана. Ну, мы сейчас говорим. Да, да. Мы сейчас говорим не об буддалачестве, а говорим о юридических моментах, которые вот мы, я артист больших и малых театров, Идигов бусурба стаг ма ву. Я малых театров больше, а тут по закону, а тут незаконно. Там ещё один момент, который надо было ему вопрос задавать, когда он шёл, я просто это пропустил. Сейчас Идигов атеист ву, бусалба ву Идигов. Не, кхин Идигов салафит ву я шиит ву я карадит ву, кадарит ву, хаа ма деза, иза ма ду важный. ХӀунда аьлча ФСБшник ву-кх иза. Вот. ФСБшник ву-кх иза. Бусалба дин в основе государства хӀоттар ма ца ду. Муьлха бусалба дин ду, хаа ма деза вайн, муьлха бусалба ду цара дуьйцург. Салафизм ю, салафизм запрещённый ю, ваххабизм крайне радикальный считаться деш ю. Там кхо-йиъ бен яц уьш вахьа. 73 течения ю по сунне, пайхамар схьадеана хьадис ду. 73 течения. ХӀун дан дуьйцуш ду ахь, бусалба буй, ца бусалба буй, царна шаьш хӀун юьйцур ца хаьа, шаьш йовш дерг хӀун ду ца хаьа. Бусалба дуьйцуш вай, вай конституци ю юьйцуш. Вай конституци ю, цара хойцина йолу пункташ дӀаяьккхина, шестой вообще хилла йоцуш санна дӀаяьккхина, а ду вай дуьйцуш дерг. Хьо вецар. Цара суна шу дуьйцам. Хьуна бан ца тухуш, лоьхург хьуна бала ваьлла саг ва. Туьйхира, къахьоьгуш ма ву, къахьоьгуш ма ву, Камилот, туьйхира. Зорик, о, дон, ахьа далуш дерг дина, хьан чу а ца лаахь, иштта хьайга далуш дерг дина аьлла, иштта эр дон, о. Гечделаш кхунна аьлла. Принятие агрессии закон. Этим преступным режимом, который преступен против нашего народа, государства, и против тех республик, которые аннексировали незаконно в состав Российской Федерации, России нынешней. Почему они незаконно? Потому что, выйдя из Советского Союза, они имели право создать свое государство, эти все республики, я имею в виду Чувашия, Татарстан, Якутия, все республики, которые сегодня якобы являются частью России. Они фактически, они их втянули. Как они втянули? Там у них руководство оставались еще те же коммунисты. Они после развала Советского Союза должны Понтифик, хӀунца дӀа тӀехьа хьаьжча дац, Дудаев вац, иза дӀаваккхийтар акхар дуй, яр Закаев, цара. Со ву хьуна оцу ойлан тӀехь, Абак, тӀаьхь-тӀаьхьа окхар дӀа а ваккхийтар, хӀунда аьлча и вийна ма вийна сразу конституци тӀе а вуьйцуш. Да это, Джокерс къамелаш ца дайтура кхара. Дац, цунна хьалха дуьйна кӀезиг санна лелара. Аслан, оцу хӀуманна тӀехь мел кӀеда вара, Джовхаро забар еш, Ӏотта а Ӏоттара, шаьш хӀун ю а хайтора. ТотакхашкахӀ. Цундела хӀокхара действительно и дина хила там бу и санна хӀума. ХӀорш хӀуъа дийр долуш нах бу. Шаьш хӀун до ца хууш дина. Уже 99% вай хьан мел йогӀуш йолу процессега хьаьжча, цара дайтина аьлла хета-кх суна, дуй. Оцу Боровой вара, оцу переговораш еш, аса цига воьдуш, оцуьнца телефон тохара-кх, мичахь воьдуш вуй, кхарна хууш хилла, кхара, значит, у них было чё-то. Со уже тешаш ву-кх аса, даже тахана ца далахь, хан яьлча гучудоккху ма дуй иза, гӀазкхаша шаьш а гучудоккху ду иза, дуй. Пока эти живые, гучу ца до, шайн оьшуш йолу момент дӀаяьллалц гучу ца даккха цара, Когда они и попользуются, их бросят, тӀаккха хьан гучудуьйр ду. С ихней помощью уже, я верю, цхьаммо аьлча цецволу. Президиум йолу Telegram юьйцу, цхьа ссылка юьйцу, цхьа юьйцу, канал юьйцу. Чё, юьйцу, запись, прямой эфир, вот и я, телефон. Telegram, это президиум у меня. А, да, иза ца сон, вообще, следит, уж пошибу. И по поводу царя, и подлог, юридический там. И хьадисаш полностью несоответствие Конституцию, цхьа статья. Парламенте хийца бакъо яра боху. И бакъо мичахь яра тӀаккха, и хьадийца деза? Цхьа бакъо яц, цхьа публикаци яц, цхьана газеташ тӀехь, цхьана йина публикаци юьйцу. Нах ознакомить бина ша, ю, понтифик, публикаци ю. Публикаци ю, только вообще харцахьа ю. И ма ду вообще приход. Ибрахим, ахь хӀетта аьлла, ахьа ца каре бохуш, первый гер ахь цхьаъ. Цу тӀера цигара дӀадоладан дезаш ду а бохуш, ахь дийцича, ас карийра хьуна. ХӀан-хӀа, цига ду хаьа суна кхин а дицделла. Важа пока ца карийра суна хьан. Лохта хилча. Цигахь. Кхин хӀун ду хьуна аьлча? ХӀокхо кин бина болу пал бац. Цхьа правовой хӀуманаш и. Цхьа законаш и правовой хӀуманаш дуьйцуш хӀара вац. Одновременно являлся депутатом. Иза юьйцу Конституци чохь прописано. Статья мила ю, чу хьажа веза со хӀинца. Иза даг ца йогӀу суна навскидку. Последняя статья шу къа ю. И, короче, Ӏедал дуй, цунах лаьцна статья шу уьш. Структура власти ю моьтту. Цу юкъе йоьчу иза. Вай три ветви власти ю. Парламент, законодательная, правительство, исполнительная и судебная. Кхо институт власти ю вай. Три ветви власти. Цу цхьана ветви юкъа власти болх беш верг одновременно кхечанхьа болх бан йиш йолуш вац аьлла билгалдаьккхина ду и Конституци тӀехь. Хьалха цо динехь мегаш ду хӀинца, например, хьо хьалха депутат хилла ю. Хан яьлча хьо уже министр балха вуьйчу, министр балха ву хӀинца. Полномочия свои депутата. Да, да, а этот является депутатом парламента. А этот является депутатом парламента, был министром иностранных дел. И тягчайшее преступление мое из-за... Окей, ему дали там, его назначили. Саботаж ца лелийта против Масхадова, хӀо митингаш гуллуш, хӀара Радуевский хӀума лелош, хӀара и, короче, разные шариатские поправки. Чу къа йогӀал ца кегабай, жим, успокоить Масхадовс, елла цунна министр. Но хӀара вала везаш ма вац цигара, правовой хӀумаш дуьйцуш, нахана, мы право говорим, мы надо, у нас всё по закону, бохуш Ӏаш вала. Являясь депутатом, он являлся премьер-министром, то есть министром иностранных дел, извиняюсь, оговорка. Из ма ду, это как так? По какому закону? А будучи депутатом общественным, человек не имеет права работать и заниматься какой-то коммерческой или какой-то другой деятельностью, помимо какого-то обучающего процесса, педагогом или давать какие-то лекции в каких-то вузах. Массанхьа дукха пайга депутат вац, цхьа а коммерсант а хила йиш йолуш вац кхо. Ты должен только депутатам быть. Ну, азам уже. И в правительстве ты не имеешь права должности занимать, ты должен сложить полномочия свои, выйти из депутатства, а потом уже там что было. Да, да, да. Совмещать ты не имеешь права. Ты интересно, да, куду хаешун, и то и цар подменять, и статья я цар исламская бохуш, я там. Ну, ещё в 93-м году с Россией хилла бац депутаташ. Цар проталкивать йина идея. Как я понял, всегда уже в газете объявление было. Ваш руководитель парламента, мила вари, Ахьяда вари, мила вари, и волуш. Дудаев, дайса после, да, парламент разогнать или до. Там они уже там где-то уже пропихивали и статью яц. А кар мети Идигов, кого я чуквасна гири, они там уже пропихивали, уже в газете напечатали. Парламент разогнали, он где-то через 10 дней они напечатали, 10, ну, я сколько дней там напечатали в газете, что изменения внесены, да, это незаконно, да, но уже тогда они, но уже шайн болх беш бар гӀазкхий бац, на эти, кто работал на них, они уже тогда пытались вот это пропустить, статья писать. Так вот, писать он, значит, он это продвигал, получается. Идигов вац. Ша цаьрца вац бохуш, царна юкъахь хилча, тера ду хенна. Ну, на лбу написано это уже, дуьйцун, бӀаьргаш, бат хьагича, Завгаев ваша вуй аьлча санна ву-кх аса. Суна-м хета ца хаьа. Да он был секретарём партийной, 12-й трест был, что строительный трест, секретарём партийной организации там был. Хусейн Ахмадов был тот лысый, глава парламента. Хусейн Ахмадов был глава, спикер парламента. Лысый такой. Парламент, в 93-м году. Да, да. А в этой газете уже «Грозненский рабочий», да, разогнать, напечатано было изменения внести в Конституцию. Видите? А хьайна это, кто это продвигал? Этот Идигов уже в 96-м году уже подпольно они там это вписать, я говорю, это в 93-м году те пытались уже внести и на шашаль. Я извиняюсь, газету напечатать в «Грозненском рабочем». Значит, это говорит о том, что этот Идигов выполнял, и в те времена, может, он там был, среди них был, получается, ша против Альсия, ша лазил. А он подпольно это вносил. Раз, да, парламент из-за чего разогнали? Выяснилось, что они работали, дукха беш там эти, работали под Россию болх беш, Россия аьлларг деш болх беш, лелаш. ТӀаккха цара шаьш эцциге гучубевли, когда распустили, эцу дехьа чу а бевлла. Они засветились, они засветились в «Грозненском рабочем», шаьш разогнать йинчул тӀаьхьа напечатали, изменения внести йина. Так, йина ма яц, и царна чекх ца даьлла церан. А Идигов, получается, в 96-м году это вписывает. Цара лелийна палбац, значит, и церан ца вуьйцу тера ду-кх иза. Кхетий хьо, ас бохучунах кхийтирий шу? Ша типа Дудаев санна ву бохуш. Ша типа Дудаев санна ву бохуш. Ша типа Дудаев санна ву бохуш. Сия ваьлла ма лелий 12 человек, юкъа дац шаьш аьлла. Парламент разгоняют. Разогнать йина, я ша сия ваьлла ву аьлла бохуш ву. А в газете 10-го, где-то через 10 дней там разогнать йинчул тӀаьхьа печатают, что изменение внесено. И чекх ца даьлла церан. А это в 96-м году вносит, подпольно Яндарбиев царна вносит. Это говорит о том, что они тогда ещё были российские, сейчас болчарна царна юкъахь хилча тера ду-кх уьш. Россиян уьш хӀума дарий внести статья. Хезира тхо эцу кабинетера, цу чу собраться а дина. Да, да, отдельно дара шаьш, Дудаев, за Дудаева дара шаьш, Эшби чу яра, я цхьана, я на двух стульях пытался усидеть. Кхаьрга шо шуьца ву бохуш, а сам занимался этими делами, получается. Цо чекх ца даьлла 90-м году, 93-м году чекх ца даьлла, Жовхар дийна ву, и чекх ца даьлла церан. А в 96-м году уже Жовхар вац, они быстренько это делают, Яндарбиев, Вери, там это подтасовка йина, шайн йоцуш йолу. О, Мартан тӀехь вовшах кхетий бохуш, конгресс йина, типа конгресс чеченского народа устроить, гӀуллакх чекх ца даьлла цигахь. Подпольно цхьана подвал чохь вовшах кхетта, они там изменения вносят. Шаьш главное, как он кричал: «Со ма вара, со ма вара Дудаевна тӀехь отстоять дина, ас собрать бина, мы там собрались», бохуш ду. Эш гуч ца болуш, ца биссера. А сейчас он там ахен с этим, я представляю, что они там болтают. Ну, ша чӀогӀа кӀаьббал бинера шаьш, и пачхьалкх кхоллаеш чӀогӀа бина ша бохуш, болх бац, будет сейчас сидеть в этом, в Арцуеве. Это первый пророссийский нагерушен, главный нагуер, он выполнял ихние задания. Секретарь партийной организации хила ма ву, йоккха трест ю, 12 трест. Ванах, 12 трест, ма чӀогӀа знакомый дош меттигаш и хуьйри, я. Не, 12 трест, остановка была, Старопромысловская. А, да, да, да. Цигара юьйцу. А так это был строительный трест, 12-й строительный трест был, что. Цигахь партийной организации он был секретарем. Лоьхург, и не по теме далахь а дац, и всё равно цхьа резко дагадеана яр суна иза, хатти аса яр. И Ахьмад Хьажи царний дац эккхийтина, и стадионехь, цунна юххехь хилла волу и Идигов тера волуш, и при Ичкерии, и мила вара и накъост? Ичкерии йолуш хенахь, и мила вара, цхьа вон ма вара, варий? Суна хаам, цхьа хилам хилла цигахь, там, знакомое там лицо. Исаев боху я? И цуьнан царна эккхийтина варий хаьа суна иза, тӀаккха при Ичкерии цхьаъ варий хаьа суна. Корта баьккхина бохуш вацара, да, корта баьккхина юха Ӏаш там, наклониться дина Кадырову сидел, Хусейн Исаев. Корта баьккхина бац. Бизнесмен. А, при Ичкерии царна юкъахь вацарий, депутат юкъахь иштта вацарий. Председатель Госснаба. А? Председатель Госснаба. А, ну, сана, вон Марисик правительстве сидится деш, дукха Марисик сидится деш, Жовхар Вуршан, да. Ца, кхолчига, катухчига, да, как этот. ЧӀаьнти вери из Ситумкалинск. Да, да, из Ситумкали, да. Цхьа эцу хенахь, цхьа мелла Ичкери йолчу хенахь иштта цхьа милкат деш вара иза, цхьа резко дагавеара суна, дац, хӀокхарна юкъахь хиллий-те аьлла, дац, хӀара Идигов гӀани, царна юкъахь лелла вуй-те, накъост аьлла, дац, при Ичкерии цхьа хиллам хир вон аьлла, цхьа резко дагавеара суна иза. И мила вара те аьлла суна, мила вара, цхьа резко дагавеара суна иза. СМ чу витар йо цара? Короче, и Идигов вара, цуьнан и канал. Короче, цхьа хаттар ду аьлла, куьг, значит, цхьа вац, со чу дӀайоь, аса дӀадика йойла, и дӀайиъ цара, дӀайиъ цара. Ты заранее должен заявку, схьа мальчик, ты не попадёшь. Тебе нужно туда заявка, я с паспортные данные все, или сфотографировать, паспорт, да, дешо. Да. Размер обуви, да, дешо. Вопрос язу дешо, цига, хӀун гӀатта гӀерташ вара ваьлла. Владимир. Ца не, аса ца я туда, раньше я пытался туда зайти. Ибрахим. Аса чу ца валуш дац, и ара кхуьйсуш чу ца валуш дац, иштта цхьа юкъ-юкъара ладуьйгӀир дац, и вай дуьйцуш бара уьш, юха Ибрахим, иштта цхьа цунна направление. Да, Валла, да, я это, 35 минут, я он как раз эфир свой. Хазяин. Кхузахь ву, кхузахь ву, ладугӀуш ву. Как раз и вайца къамел вообще кхечу кепара, разгон суьйра, ладно, а это на 35-й минуте он как раз, да, была. Цо хӀу гӀазла в любое время. Цо мел цара мел кегина болу пал о метте вабилла йиш йолуш бу-кх вай. Да, ну, ша он не один, не один. У нас это не наши бах, вай, да, короче. У нас они не зарегистрированы, да, короче. Вот это не наши бах, да. Кто не зарегистрирован? Вай, вай, да, короче. Из, короче, а он у кого зарегистрирован сам? Он у кого зарегистрирован? Не, он у кого зарегистрирован? Он у кого зарегистрирован? Закаев у кого зарегистрирован? Никто здесь не зарегистрирован, потому что все полностью уже кегина, кегина было. Они зарегистрированы. На Лубянке они Не, не, и суна, и церан эшар йой суна, типа, мы здесь, короче, чо беллаш ду тхо, у нас надо зарегистрироваться бохуш. Аш из ву, юха Закаев ву, юха ву из, Тузикер, и Саралепкин, ну, короче. Мы здесь, у нас зарегистрироваться. Шу, ну, что зарегистрироваться, да? Аш зарегистрироваться, да? Зарегистрировано волшаг мем хаттар дала йиш йолуш вац-кх, вац. Да, аш зарегистрироваться динчига, дина оха зарегистрироваться. Та проблема яц хус. До 35-й минуты, и он, да, это, ну. Вообще, я-то, это не я один принимал, да? Ас вукхана тӀекхоссар, шух массарна тӀекхоссар. Не я один принимал. А муьш бар, мас вар, муьш бар, мас бар. Полностью стенограмму должен он написать, кто что говорил, кто за кого голосовал, имена, явки. Ша дол и хӀума, кто, короче, инициатором был. Оцу буьйсанна вай цо шен канал чу хьадуьйла эфир хир ю аьлла, пригласить динера ша бах, да, шайна хьалатийна бах, цхьа а пока оха чу веана вац бах, да, представь, а я Аслан изи вукху дуьйцу. Может, я им сказал, чтобы пускай зашли. Хьанга ма аьллера шу чу дуьйла. Ша кхуза вогӀур ву элира цо. Вот, и ба, пиц бут, ву къайна. Шайн, шайн Ӏеммаг дӀалелош хир ду. Цо хӀу элира, цо хӀу элира, аш, иштта перебивать ош, аш иштта оскорблять ош, короче, ша къамел даг дац, дӀавогӀахь цига цхьаъ, цига дуьйцу ду ша мел дерг аьлла. А юха, получается, цига воьдуш зарегистрироваться мел. Цхьа приглашение яйтинера, цхьаьнгге бараса ма баккха, да, шен эфир хила езаш ю, хӀокху хьалха ву вистхила лууш верг, цхьаьнгге яйтинера, хӀума. Ца яйтина. Вот, вот, тахана ца гон йош, тузикара йош, иштта лелайош. Хьа а вен, отметился. Акхо гӀиллакх хьо жимах ву сол, со хьан дехенар ву, бохуш, къамелаш, как он бьёт по этим. Можно подумать, эш цхьана хӀуманна чӀогӀа нах ларам луш лелла. Чохь йисина ссылка, как раз ладугӀу шу 35-й минуте, ай. Хезаш белахь шаьш, всё равно цхьаъ ладугӀуш, лазутчик воцуш бан ма бац. Кепар, да, вот. Велахь, хаза нормально анонсировать эш, тхан яр ю, шайн аьтту берг, я шайн цхьаъ хаалушерг хьавола аьлла, цхьа посыл яйти мегаш дац цо? Иштта къамел дечул. Естественно, цо хьахир эцна дӀавогӀахь, аш я къамел дахь, со юкъ он сказал это, я слышал. Цига дӀавечу даг ду ша, на все вопросы я отвечу, аьлла. Но тӀаккха ша аьллера, вот, а ду-кх из, мимолётом прошло, почти никто не услышал этот момент. хӀара шен гӀиллакхаш дийца а, аш иштта къамел дахь, яра дахь, хӀун яхь динарг дахь бохуш дац. Он начал давить вай гӀиллакхаш тӀе. Иштта аш еш анонсировать е, хьавола, я дӀавола. Я ю яц а ца хайна, YouTube чу хилча, цу чу муха вала веза, мичахь ю церан канал, чат мичахь ю, хаттар делча хӀунда цӀахь хьо дӀавахана а валла, хаттар луш я. Уже хан ма хаьа царна кху чуьра вуйла хьо. Сразу дӀаелира эфир, дӀаялхира, как раз вукху YouTube чу дӀаелира церан. Хаттарш дуьйла латийнера, оцу чохь цхьа а вац, шуьгайна лаьтташ ву со, дац, цхьа а вац, дӀаелира. Ца оьшург фамилиш йоху. Вообще, дац, гал болу дуй, пуьчаш болуш болу стагана хала ма дай, пуьчаш ботт, дац. ИбрахӀим, Эсам, ИбрахӀим, оцу вицмала депутаташ, цӀераш яхий, хьан аьтту белахь уьш, цхьа тахана цӀе яккха йиш йолу вац, велахь хьайн аьтту белахь, а фамилиш хаза гу. Цу юкъа 21 саг ву хилла фамилиш уже, короче, хьаэл положение ю. 21 саг ву цигахь хилла, царех и базар цара цигахь кегош. Царех кхаа-м воздержаться дина, хӀокхо 35 вари еш буьтуш дац. Уьш 21 хилла цигахь, хӀара вовшах тоьхна волу, ша волу оппозиционерский, не доверять ца деш болу депутаташ буй, разный Сулейманов, ши цхьа хӀун яьдинарг, уьш вовшах тоьхна, чтобы вот это легализовать, вот этот русский проброс государственной религии ислам. И ша болу уже вообще цхьаммо доверять президенту, цхьаммо доверять ца деш болу, гӀаскхишца болбаш болу нах хьагул а бина, 21 саг, царех кхаа-м воздержаться дина, вукхара, ну, иза цхьа как бы воздержаться, чтобы массо а ву ца аьллийта, иштта по 2000 хьа ма делла кхарна, как бы. Можно как бы чуть-чуть воздержаться, там иштта трюк юкъ. ИбрахӀим, представь, цхьа момент, эрах цо юьйцуш, цӀераш яха, ахь буьйцуш болу депутаташ бохуш, ахь элира-кх цуьнга, ша ийша ош карог ю, цунна иза ахь аьлча чӀогӀа меттахваьллера-кх уже. Представь, Абак, хьажал, цо яьккхина, цо ша яьккхира кхаан фамилии, Сулейменов вара оцу юкъа. И Сулейменов 93-й годехь тӀетаӀийна дац, Нохчийчуьра Москва дӀа а вахана, тюрьма чуьра вада а вадийтина. ДӀа а вигина, МВД, центральный аппаратехь бокъо беш вахана, да, генерал звание йолуш уже дуй. ХӀетий шу? И накъост 96-й годехь хьан вогӀий Мартан тӀехь, представь, цара и совещание, как депутат дац, иза ву-кх оцу юкъа, представьте. Не, хӀунда цигахь хьан гучудуьйлу, они думают, иштта хӀунда церан ИбрахӀим санна иштта движение йовзуш нах бац метташ. Они до того закуролесили, дац, уже, цхьа а кхин свидетель яр ву аьлла, висана вац баш, цаьрга хаттарш луш ИбрахӀим. Ма бац уьш. И запись тӀехь и хьуна дагайогӀий, и важа ши фамилия цо яьккхина йолу, и Сулейменов воцу кхин ши фамилия яьккхира цо, уьш дагабогӀу церан фамилия, ИбрахӀим? Цу тӀе хьажа ца хьаьжча, суна дага ца богӀу. Дика дуй, со хьожур ву цига. Со и кехат лоьхуш дац, и цхьа гӀуллакх доцуш, короче, ван, и ханне, и ас цхьа, цу тӀе сконцентрироваться. Фамилиш хьажахьа хьо, ИбрахӀим, хьайн вай со хьожур ву, уьш муьлш бо, интересно ду-кх суна, и вай шиъ мила ву, да? Кхин генаваьлла хир вац суна, 100% и шиъ, да? И Сулейменов санниг ву шуна Кутаев, да, цигахь Ӏедалехь ларлуш дуй. ДӀакхоьссий, ас Кутаев хир йогӀу ФСБ генерал звание дӀакхоьссий. Хьажа цо, и фамилия муьлш, хьажа цо эфире, ла де. ИбрахӀим, Хаттаб ЦРУ-шчу вайтан варе, я русняс вайтан варе, я израильский шпион вар. Израильский вайтарона по-любому. Хаттаб, русскоязычный Хаттаб вар. Ну, на кого он работал? Он же не от себя плясал. Ну, гӀаскхаш церан шай ду, гӀаскхаш хьовла тахана Иране, циго хӀу даш Ӏаш бу. Уже цаьрца союз. ЦРУ ши, ЦСК ши. Уьш вообще при чём кхузахь? При чём здесь? ЦРУ бала бецар вай цхьаьна. Это только русня. Через них мен чуваллаш вац саг, араваллаш вац. Вот тахана и ЦСК цу юкъахь хилча, и ша йолу ЦСК хьан кега а йина, долу дуьненна дӀагайта ма езара цара. Хьажал, хӀокху цаьрца дӀадехьайойла ма ю, ша болу хаттабисташ хилла, ша беш цигахь бу-кх уьш оцу церан гарема чу. Тахана ша йолу сетта церан хьаэцна, хӀара ЦРУ яра хьуна, хӀара ЦСК яра хьуна аьлла. Вот с кем мы боролись во всём миром, перед всем миром и дӀа а гайтина дац. Милла а йоӀарш хӀотто йиш ма ю церан, и хӀунда ца до цара? Фаттахь хьавайтинера, Фаттахь. Ву а хьавена, перру цу чу а оргера вайна внедрить дина, перру аз. Вуш-м цара всё равно хьа а бахкина, шайн дан дезаш дерг, чтобы отметить, да, вон террористы там у них присутствуют аьлла. Кхин сов хӀума дац, тоьхна шайна болх ма-бевлли, тоьхна дӀавеккхира Хаттаб. Кхетий? А ва Фаттахь, одновременно вайн а бусулба де дуй, чу дахьаш хьан чу бахкина нах бара. Абсолютно кхин сов хӀума а децара. ЦРУ хӀун бала бу, Далла дийца. ГӀаскхиш, гӀаскхиш, юха охьа а хайна, мел дерг дина даьлча, ца гира хьуна, Ӏа а хайна, Путин, вот так. Это не такой традиционный ислам. Они говорят, и вас надо убить, бохуш, тахана оцу Къуръан тӀе обниш тоьлуш. Мел йолу Талибан, массо а хӀума шен Кремль чу хьа а оьцуш Ӏаш воза ду. Цигахь гадать дан а, цхьа а хӀума а ма дац, всё видно, тахана дӀахьаьжча. Это. А тогда вай жима къам долуш, вайца бала болуш. Со сакхеташ дукха хӀумаш ду цигахь, дукха хаттарш ду цигахь, но хӀинца суна ца Хаттарш хьан мила лоху ахь, лохьа хьо кего волавелча, всё равно оцу гӀаскхашна тӀедоьду-кх аса, кхетий? Ацарна борк белла, а вай хӀунца оккхуза Ӏаш беш дуй? Всё. Кхин цигахь яц хьуна цхьа а Америки, Израили, близко яц хьуна цигахь. Единственное, Дудаев цхьа Америки, церан цхьа разведка, ну, оцу цаьргара цхьа аппарат контролировать ечу цхьа наколка елла цхьа хилла, этому я не верю. Аса шен определённо дӀавахча, мича вахана а ховш, цхьаммо знак дӀаелла цигахь бухар дуй. С помощью вот этих идигов. Со ца теша-кх аша иштта хӀунца телефон тоха, просто охьа а хайна, за это 20 минут хьала а гӀоьттина кеманаш. Уже кто-то мотт тоьхна, всё, выехал аьлла, хьаолу ду кхин. А ты говорить начал, за 20 минут не успеют, а тахана гуш ю-кх церан технология, эцу Украине. Мотт тоьхна, ара ма ваьлли, новкъа цига воьдучу хьуна аьлча, подняли, вот тогда они могли хьалаций за 20 минут туда-сюда, 20 минутахь дина цо Боровойца къамел деш. Момент. Боровой вари вана. Ага, ца йоху суна. Абак Гелисханов мила вара, хаьий хьуна? А? Гелисханов. А, со цаьрца сталкиваться дина, цаьрца общаться дина лелла вац со, ну, тахана просто. Нет, я хӀун дарж дер дагадогӀу хьуна, и цхьа вуьйцуш вот фамилия на слуху у меня, мила вара дага ца догӀу суна. Я цхьа министр цхьа вер моьттуш ма со Делимханов, да? ДГБ. Султан Гелисханов. А ДГБ, ДГБ. Он вер, по-моему. Вер же, ДГБ вер. Вар. Департамент госбезопасности. Биохумер козёлы. Милурица, лобзик, девятый. Гелисханов бара. Да, маршалла ду массаьрга. Эх, так. Просто Идигов ас хьаъвеана цига чу, он когда распустили, ИбрахӀимс аша распустить дина, приостановили бохуш цо, мульк шаьц юкъа кхуьйсуш. Ты не понимаешь, бохуш, да, цхьа вообще он просто видит, что не туда попал, не подготовленный, иштта цхьа момент хиллехь шен кхин а дика подготовиться дан кхигдара цо. Юха статьяш ИбрахӀимс просто тянуть вира аса цигахь дуй, иштта аккуратно тӀевало, шестой пункт аьлча. Он до этого уже начал кипишевать, бе, хьан аш гӀиллакхана иштта къамел ца дахь, со дӀагӀург вуй, шайн лахь цига хьан вогӀург вуй, эццахь ас массо а хаттарна уже дӀавахача подготовке кхидерг дан а цхьа кегорг ма дуй цо, естественно, хӀинца кечам бина а хир бу. Ну, хӀуъу бахьа уже кегина къайла дахьалиг ма дац, хила даьлларг хир ду, свидетельш бу. До того просто иштта тамашийна дуй шайн. Сразу бӀаьргаш чу а хӀинца а цо къамел даш а цуьнан юьхь-сибат гуш елахь, дукха сиха гора иза дуй. Просто цо дийцича, о, тхо чу а бахана, кабинет чу. Он видит, кто, муха ду, кто первый заявил ментовку, тот и прав олу санна. Он там ши уже заранее ши хьаелла, давай сделай так, там пройдёт, аьлла. Он уже нарисовался, со, Дудаев аьлла, кхо-диъ дош аьлла, те тоже уже отметку сделал, и нам он говорит, со верах цхьаъ, ас Дудаевна тӀехь, цунна тӀехь бохуш, со дуьйцуш къамелаш, лоьхург дӀавала аьлча, цунна реза ца хилла. Ну, гучо уже там, цхьа жимма ойла йича дуй, ас боху, ку ду тахана. Смотреть на эту картину, кегий берш, молодёжь, Ӏехалг ю цаьрга. Ну, тахана вай кху чу хьагуш долу суна сурт, цхьа а Ӏехалг ву аьлла ца хета ца деш долу къамелах. Заранее хьан чу вайтина, полностью Закаев, Меллик цхьа команда, Удугов, они давно продались. Давно. Удугова ма кӀур боккхучара соцуш вацара, гуттар а 200 тӀехиъ бара-кх цунна. Наушникаш ю соьгахь, со дика хезаш вуй? Дагестана. Баб снимается в Дубае. Дагестана. И это знает весь Дагестан. И те же самые Хуьйшите. С ними тусуются, и ваши семейные деньги дают за вот этих шлюх. И потом вы говорите какие-то другие. В Дубае. Дика хезаш ву. Аба. А, вуй? А, ну, дика ду, Дела реза. Ни одного лица это услышал. Суна ца гина воьдучу. Ну, ца хилча, дуьйцург ма дац, хьуна, суна доцург, и кхолла ма ца кхолла тахана. Дым без огня, олуш, дукха, сахар дукха. Первое условие, значит, вот, в моём понимании, Вот четвёртый микрорайон, опровергнуть ца дина цо, дуй. Ца дина сразу. Вот четвёртый микрорайон цхьа тӀом бира-кх, Лабазанов. Ши дом чохь бара уьш. Вот цигахь и Лабазановс подвал чу ваьлла дерг адам, бераш подвалаш чохь дара, шина дом чохь. Ацарна юкъе а вахана, коьрта йолакх теллина. Дика зударий хӀумаш тӀе а ваьхна, нехан бераш кара хьа а эцна, ведда бара. Как бы приютили. Ну вот сегодня И, скорее всего, это байка про женскую одежду, она, я не знаю, такая живучая, и всем её автоматически назначают. Керенский ведь, это женский, он что её. Суна хьал осетин конфликт йолуш цигахь дина бохуш хезира иза хьалха, в 2004-м, пятом я это слышал. На самом деле, никаких женских одежд и очень удачных каких-то попыток. Ну, физически это проблемно, мужики, это женские, это стрессовая такой ситуация, это женские, тем более, это же там хиджаб. Тесла, там есть момент, цигахь декъа хилла бу, зударий кучамаш а. Но мне гӀалгӀай суна больше было, они говорили, вот хӀириш, короче, хуттаройн аьлча санна, они их переодевали сами, бел был уже, гӀалгӀай бац декъа, божарий, царна тӀе зударий кучамаш юха. Ну, типа, издеваться деш, иштта цара лелийна, цхьа иштта точечные акции там какие-то были. Это вот как бы не цхьа значительный персон йоцуш обязательно цхьа веччан обязательно тӀехь и кхуш хӀума ду-кх, короче, типа женский хӀума, Каевин бега, не, оцун Рабазановин бега, кхин бу, по-моему, которым это я, типа женский хӀума чу ди. Начали они, мол, Керенский вац, Зимний дворец чу. Коммунистическая пропаганда это пустила первый раз, советские спецслужбы, что Керенский сбежал в женском этом платье, хотя на самом деле путч. До того они разогнали этот путч, что, по-моему, в 70 каком-то году уже советский журналист вац, вот с Керенским интервью эца вахча Америке Ӏаш ву, уже старикан тот. И тот первое, что тот ему сказал, аш и харцо шена тӀе хӀунда кхоьллина, и что женский одежда, Зимний дворец чу, зачем ваша советская пропаганда на меня это навесила? Иштта цхьа хӀума ду и, короче, по-моему, кому только эту. Вторая байка, это и они играли в футбол головами наших. То есть это уже универсальный, армянш, азербайджанш играли головами пленных армян. Азербайджане говорят, армяне играли головами пленных азербайджанцев в футбол. Абхазы говорят, что грузины играли головами абхазов в футбол. Грузины говорят, что абхазы играли головами в футбол. И чеченцы играли ещё. Конечно, конечно, обязательно. То есть это такая же, это вторая вот эта байка, которая запускается автоматически. Либо его сами люди запускают, специально преувеличить, либо там какие-то эти ИПСО цара разгонять. Это стандартная байка. Бакъ дийцина, Теслас аьллачунна тӀетайна. А дарас я это с первых уст услышал от это нынешнего режима, от Кадырова, когда они отдыхали у костра. Вот, я, в принципе, не доверяю этим словам. И если бы это с других уст, ну, с серьёзных людей услышал бы, я, может, ещё засомневался бы, а тут это просто для меня вот лишь пустые слова. Я также думаю, что Закаев тоже не посчитал серьёзным даже реагировать на эти слова, кем бы он сам не был. Иштта кхуллуш байка. ХӀумагӀа носит цо, элира меттиг чу-кх со, Ну, цо подтвердить, да, любой он подтвердить деш ма ду, Рамзан Алиевич. Бехк ма биллиш, Абак, Абак. Суна цига хезна, суна 100%. И гӀумах, и носит, и гӀумах, и мичара даьлла ду, и хӀума вот, и вот этот момент я пропустил. Ца, има, милар, ива, Шамиль Басаев, ца, гӀумах йоцуш, туалет ведар бохуш, ца, байкер цо юьйцуш по телевизору, чигелар кас. А, Дэнди, Дэнди, у него дома сидели, играли. Дэнди, тот пошёл там один раз, два раза, там, то сходил по нужде, пришёл там ламаз сделать. Этот заметил, что он гӀумах не понёс с собой. Потом он сходил за ним, гӀумах понёс, и вот так, такую байку пустили. И его назвали гӀумахоносцем. Оцу чу вагӀийна, ша дийцина ду цо иза, дуй. А, шена дика ма ойзу и бохуш, тхо цхьана Дэнди ловзуш чу Ӏаш. И мел иман, мел бусулба саг вуй, мел иман долуш вуй бохуш цхьа. Пургу какой-то гнало. Шамилин хьалха цо дийр доцуш долу къамел дара. Абу Хурайра санна. Подглядывать деш. ТӀехьа хьан ву, мила мича вахо. Хьош хилла-кх, хӀума яц, воьду ца воьду, Дэнди ловзуш Ӏаш, ша резко жестик ваккхуси. ХӀума Шамиль хӀума хойту я бохуш. А хӀорш Дэндех ловзуш муха Ӏа цигахь вообще, иза муха хуьлу? ХӀорш уже серьёзно нах бацара на тот период. Ма что, Дэндех ловзуш, PlayStation ловзуш, иза серьёзно. Серьёзно, хотя бы, как минимум. PS5 ловзуш, будет, а он свободное время играет, увлекается. Но это же не простые люди были, тем более Ичкерил замана, аьлла, хьалхабой ма бара уьш. Тезла. О, о, чу, я чу, хӀула. Ма хьарна, бабушек, чу, висто, вой, я, чу, чу, вой. Ламаз эца, хьо юкъера вуьйла. Ламаз карара даьлла, халифа. 100% ци кафирш юкъе вална. Ца пал бахьа, шайтӀанаш шуна. ШайтӀанаш. Юкъера вуьйла. Тесла, хьан группа хӀун деш ю творческий? Со хьан маца воьцур ву ахь? Не знаю, после 40 люди не исправляются, а шанс есть? Со исправиться да, дагахь вац. А хӀун да, хӀун хилла суна исправиться да? Я на верном пути. Ну, скажем так, конфликтный ты. Мичахь дина ас конфликтовать? Плохой, цхьана меттехь ала. Плохой, плохой, хороший. Кино гини, а плохой ву. Да, давай тогда, чтобы беспристрастными быть, зрительщик хватает. Зор конфликтный ву, я ХӀара зрительш аффилированный бу. Ты тут один из самых влиятельных кардиналов. Это нийса дац ахь лелош дерг. Я своим авторитетом буду давить, ба, их мнение. Не, кхузахь исключительно чисто боху, самостоятельно, критическое мышление, нах боху. Менташ ца хуьлу, цхьаъ диканиг, цхьаъ вониг. Вай, там ментах один хороший. Плохой, хороший. Да, хӀара иштта разводила вац. Оцунах тера хета суна, хороший. Зорга, я бы Зоргом в одной группе был бы, Сои и Зорги олуш, всё. То есть в такой группе я бы дальше, ой, рано или поздно мы как бы пришли бы к какому-то этому знаменателю. Но там будут ещё люди, которым Зорг захочет, короче, подколоть там, ещё конфликт какой-то, спросить что-то. Охцул дукха просто, охцул. Да, да, он очень колючий. Самое точное определение, колючий, ой, короче, просто это не значит, что он плохой, там, это не качество, что мы его обвиняем, что он такой-сякой, но он колючий. Цаьрца сан дог итӀе. Гур цхьа дага а доцуш долу, цхьа дог дайчу хаттар дан цо, дуй. Ма чӀогӀа чувствительно бу шу кху чохь. Хаттарш дар и тар еранда, он чӀогӀа дайр, цхьа сыщик вов санна или цхьа следователь, муха хьо кинош чу следствие Хаттарш да хӀумма дац, хаттарш, наоборот, это положительное в нём. Вопрос, как он, короче, вот и хаттар царна конфликт еш, иштта хӀунда ца до, ваша хӀунда ца до, бохуш, конфликт йо цо, короче. Такой, конечно, не грандиозный конфликт, не там, не до драки, а такой иштта, му эдар, въедливый такой иштта, колючий, скажем. Ох, шун до. Дела. Чат живой йиц цо всё равно. Да, соль на рану сыпет. Вот, кстати, тоже можно определить его. Верг бакъдерг ца дуьйцу ахь, да, всё равно. И ца, ахь ца бинехь, да, шу гергара цхьамма следователь болх бина, бан бина, да. Дела дахь ца бина-кх, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, боху, беза дуй бу-кх. Вуй, хӀинца тийши со. Ас АллахӀ цӀерца дуй бу хьуна, СМ. Тхан чуьра цхьамма следователь болх бина бац хьуна. Укусил, может быть, его. Мича хилия, иштта юрист ваха, Ца хилла со, жи волчу дуьйна схьа. Забар йо, забар йо, он дог. Он ха ма забар йо. Со жи волчу дуьйна схьа в духе патриотизма кхиъна ву, тхан да простой шофёр хилла ву, со нохчи ву, направление дӀавахана-кх юрист ваха, ма Зор, ас тхайлах седа болитар бара кхуна, сайн ницкъ кхочуш, Хадис, со бин дуй гири он. Со бин дуй хазири он, хадис. И выясним его, как бы, личность. Чем он дышит, короче, его характер выясним. Давай интервью возьмём у него, вопросы зададим ему. Зорг, все Ах, ФСБшник. Прожектор. Тесла, я вопрос, делчане, дӀавахана дац. Да, уьгӀад вахана ша бах. Мы его как бы, У меня есть первый вопрос, Тесла. У меня первый вопрос. Давай, мочи. Камелот, ты вот простой парень, сын шофёра. А вот скажи, легенду кто тебе придумал? Тхан дешич КГБшник. Но он на пенсии, в отставке. СМ, шен салахь гергара ву ца бара цо цхьана дийнахь. Дер бара, бен дуй ца гира, маржо. Маршалла. Так, хьадийцаллин, и мо гергара ву. Го, го беш, бусонок, кефирш. Ахь специально дакъа зор дуй. Ца аьлла ша, харц аьлла. ХӀокху сан шина лерган хезаш маьлла. Шина лерган хезар, но я промолчал, не стал с ним спорить. Так, доказывать, потому что это не важно. Мы ничего не поймём, если не будем задавать вопросы. Хаттарш де, Зорги. Хьан оцу группе чохь иштта сценариш обсуждать йо, ас ду, важа ду, чӀогӀа иштта интересный материал хуьлу цу чохь бохуш хезира суна, я поэтому хотел туда запрыгнуть. А ну-ка, колись, кто не съедает информацию. ХӀу дуьйцуш бу хьовса. Русские своих не сдают. Бакъдерг дича, Макс вац, Макс чӀогӀа таланташ лоьхуш ву, ас примерно хьоьгара гӀо хир дара аьлла, хета суна цунна. Дикка. Дац хьо, Максу цо дог этӀина, воьду со просто, и чу ваьлча, часа 3-4 проходят, ара а олий, собар дой. Просто хӀун ду хьан, жуьгӀнех чу ваьлча. Не, собар де, дитахь олий, короче, юха-юха. Где-то пол седьмого ду иза кхузахь европейский хенахь. Балла дӀавоьдуш, короче, новкъа ладугӀуш, аса Макс ву стихиш йоьшуш, стихиш йоьшуш, йоьшуш, раз, цхьа секунд 5 Дац, остановка. Цо дагадогӀу иза. Секунд 5 остановка. Хрррр, хирр, хрррр, хирр. ХӀетта да микрофон ю летта лаьцна. Цхьа админ вац, админ ву, сан микрофон лато, цхьа вац админ. Дац, короче. Конкретно хар-хир деш вара Макс, дац, Ӏуьйрен. Селхана Ӏуьйрен дац, цунах Булатца кхоллуш йолу кӀарладах чӀогӀа приход кхетта. Селхана дац, тахана Ӏуьйрен ду иза. И стихи ша яздечу хенахь тӀекхоьссина хуьлу йо боху Булатца. Хуьлу ша боху, тӀаккха собар де боху. Цхьа стихи ша кхета ша тӀекхоьссина вала везий боху. Вдохновение йогӀуш тӀе дукха цуьнга дац, бро. Ой, просто пенальти. Делахь Ӏуьйранна хьан юха вогӀу гон хӀинца отходняк гуьцун, вообще похмель ма йинний, хьан чу вогӀу. Не, оццул сиха хецар дац. Оццул сиха хецар дац. ХӀа, хӀа, Расан. Амма дац вайна сиха кхеттера бара сан наб да. Аса Лондон вар волчу тӀе ду, хӀинца ладогӀа цец ваьлла. Хьуна хьала дийца ца луш ма иза дерриг, иштта пекъарш ма буй ара вай нах. Дер буй, дер буй, Халиф, цундела дийца дезаш ду кхара. Халиф. Лучше горькая правда, чем сладкая ложь, алах. Халиф, вот 4:24 тӀе и ид ма дуй, обычно на разбор бусурба нахе дӀалуш долу аят хӀокху чу бойлучу иштта хӀара хӀокхунах лаьцна цу эр дара а олий, и важа ас хьайга хьахдина долу хадис оцу список чу латде. ЧӀогӀа лаьа суна церан жоьпе ладогӀа. ХӀун боху? Зорг, хьан Максица галдаьлларг хӀун гӀан, кхузза дуьйцу ас дац, что тебя в этой площадке привлекло, аьлла, хаьттича интервью ца елира ахь цунна. И ду цуьнан шадерг, галдаьлларг. Вай цуьнга ю, да, и къинтӀера ца волан, и къинтӀера ца волан интервью ца елча. Кху чохь чеченаш бу, кефираш бу, ахишкаш бац, фи сабилиллахӀ дац, иштта цундела самукъадолу со кху чохь, хазахета суна кху чохь аьлча, юха-юха и хоьттуш, гӀад амал дайнера цо цуьран. Оцу дийнахь чу ваьлча, Тесла марша вогӀийла бара. Иза дика тӀе а ластой, чу волу моьтту суна. Понтифик хьайн фильтр хийцара ахьа цкъа, хӀун юьйцу а ца кхета. Сайн луъу дела элира. Даима хьайн луъу деш ву. Иза микрофон метта ю хьан? Микрофон метта ю. Артур чу ваьлла, Артур латвойш хьал. Ага, аса, домар дарий иза, диа группе чохь. И ца элира, и цо, чу вистхила мегаш дац, лоьс шу шайн ду канал, элира. Именно цо ходер цо, именно гирион, да? Да, там, ну, не ца хезаш, а пропустить дина моьттуш вара иза, ну, дальше, ца, реакция уж дӀадаьлла дела, вокху, и шу шайн ду канал. Султан вари, Султан вар, Султан вари, Султан, ну, А, со и Локис аьлла моьттуш вара, Дела, вара хӀинца а, ца аьлла, Султан аьлла, Султан бар, я юху айса, ца хезар моьтту, сон дац, микрофон дика йоцуш. Ас хьо долан тӀе, канал, ала ма элира, ас масийтта хаза ца хезаш тӀе дара со, да. Султан элира, дӀагӀо шен канал чу бар, со и хабит вай чу даьхкаш дац циге. Уже Султан вари аьлла. Хьо шо бан бара шо, СМ. Мича бахнера шу, хаттар мегар дарий? Вот Хьармат волча ду. А, цигахь гулдер дара шу, канал ма ю 24 часа ма. А, Хьармат волча, ю, цигахь Султан вац. И ву-кх, уже хозяин, да, саш. Суна ца вевза, суна ца хаьа, аша мила Султан вуьйцу. Вевза, вевза, вевза. Иза Москва ву бохуш вацара? Эр вевза гар хьо дег ву, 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 ву. Кху чу ваьлла, кху чу. И вара кху чохь 4 сахьтехь, 8 сахьтехь грузчик йиттаг. Оцу ИбрахӀим царна. И хӀун канал, керла канал ю цуьнан 24 часа беш? Ю, ю. И вай письменный чат яц, письменный чат хула Телеграм, и хаьий? И он, цу тӀехь ю. Ссылку сарера, аса. Чат чу кхосса аса по-братски. Цуьнан муха яздинера ца догӀу сан. Гром рейде вуьйди вайш. Дера вуьйцу Султаниг, кхочу муха ца вуьйцу кходу. И хадис юкъа киг доккхуш хуьлу. Чу ваьллера со тахана цхьа шозза чу ваьлла, цхьа знакомый кхин аз ца хезна. Цу чохь дуккха разный нах бу, разный къомал. Иштта хьастагӀера, халиф цхьа Ӏониг хьавена аьлла, дӀакхайкхина. Иштта. Халиф, ас яйтинарг ладуьйгӀехь тахана, хьажаре хьо, сан связь дика йоцуш ара кхуьйсуш, короче говоря. Ца гира хьуна, хьо хьаьжнера, ца хьаьжнера. Хьо мудаки бехк бу аьлла, чулкочо гӀо воху со. Ала некъ тагӀо, халиф. Я некъаш доккхуш Ӏаш ву кхин со. Амбурах, полный цуьнан управление. Круиз тӀехь Амбурах. Хьоьга дизель вообще хьайн на экономе гӀур ву. Аллахо хьарам мукъ дизель йоцуш шайга. Халиф, оцу Аль-Буракъи женский корта хилар, и хӀун теша? И стен баьлла теша женский корта? Новкъа со тӀе. Дагестан чу хӀун далийта? Гром хьуна хьатта Ламанхо а аьлча дагадеа суна, вира а цецйоккхуш йолу, Аль-Буракъ ма цецйоккхур яра цара, дери? Цхьа шанс яцара цигахь, уже дий дацара суна. Цхьа вай мара эцна, седьмой небо тӀе ца кхерара, кхунна со церан кариънехь. Иза Дагестанехь мел волу мэр города юьхьӀаьржа хӀоттор яра, холчу хӀоттор яра хьуна цара. А хадис дарокх чохь доьшуш, Магомед чу а ваьлча, некий человек находился аьлла. И хӀуъа дича а кхин цхьа интерпретаци ца карайо суна цуьнан. Просто некий человек аьлла, борша стаг ву, хьахавеш хадисехь. Некий фраер ца язо, язйина ма ю. Дер тера ду долчух. Я вот думаю, нохчи цхьа среднестатистический цӀена нохчи. И чу а ваьлла, цигахь цу чохь цу мусульмана ю, и некий человек ву Ӏаш. Хаза дӀадоьрзур дарий? Вакхе нагӀана ца аьлча. Да, и аьлча, дӀадирзина ду-кх иза, цхьа а хаттар дан оьшуш дац цигахь. Вакхиний а аьлла, хаттар дан Самагатне хьане а сиска байна хӀокхура аьлча, дӀадирзаш ду-кх бусалба. А, Межиев вац. Цо континент бен ца малийна бах. Кад чохь малийна бах. И цхьанна бен, и магийна ца хилча, и тӀаккха вообще нахе хӀун дан дуьйцуш ду иза? А дуьтур дара-кх и цигахь. На всё человечество яза а дина, сохранить дина, хьан хӀун дан дийцина, хӀун биттийла дийцина. ХӀун дан дохку вай оцу информациях, иза цхьана стагана бен магийна ца хилча. И Бухарис хӀун дан хьадеана и хьадис? Валлахь, дагара, шен кхуруг ду, айла доккхур ду, и Бухари ца ван. Ца хила забрина. Вот хадис тӀехь мичахь яздина ду, что это только один раз? Это ж фантазия ма ю, шаьш тӀе ма деттара. Ю, фантази ю, цхьа узбеца аьлла. Эццехь совцан ца Ӏаш, када бу цхьа, не мифический образ, када бу хьабеана. Ца хаьа суна. Салахь мичахь карабина бац суна. ТӀаьхьарна. И чу волча, да, бежни хилла, да, еш хилла, чохь лаьтташ чуьра чохь йоцуш, да, кедаш хилла вадехкина. Чу вохуш сразу кедаш хьалха дохуш, да, еш чуьра чу оьттина, кийча хилла. Маршалла ду, массаьрга. Дера, ас Межиев мотт хаьттича. Дера, ма-дарра дӀа а эр дара, хӀара дуьйцу ма дац аьлла, лерт хӀума ма дац аьлла, хӀара соьга комментировать далур дац аьлла, эр дара кхуьс. ХӀара схьа дуьйцу ма дац цара аьлла. Эр дара. Аса воккха саг ву, а тӀе ма бийца, кечаш луччи тхойна цхьа хьехар де цхьа, харц ца лелий, тӀе хӀума дийца, аьлла, дац, эр дара аса сацо, хьан баххуш. Ветеран, маршалла, дӀадаьлла дукха дуй, муфти волуш я, всё равно и хӀума пуьташ бу, яккха боцам дийца деза. Ты просто ваьллача, через 1400 лет цхьа кад шура, представьте, цхьа шура муха вакха веза, спустя 1400 лет, хӀинца дуьнен тӀехь, хӀинца и вакха вар и хӀумаш доцуш. За 1400 лет дуьнен тӀехь мел серьёзный событияш хилла. ТӀемаш, миллионашка нах леш, катаклизмаш, мел, тӀе юкъа йолу цхьа вакха ван везий, муха вакха везий, цхьа хӀумма доцу хӀумаш, цхьа кӀезиг хӀумаш дуй, уьш хьалаьцна, уьш хьакхоьхьуш дуй, представьте, за 1400 лет. ТӀемаш буй, перечислить йолуш, вуно дукха, миллионашка нах леш. Чума юха-юха яьржаш, цигахь миллионашка. Половина населения дӀайолуш, Европехь кхечанхьа дукха хӀумаш хилла кхуьнан. Даже ойлича бац иза. Эцу юкъа йолу цхьа муха вакхо везий иза? Цхьа Межиевс до кеда чохь ярий шура. Цхьа вообще лард дуьйцу хӀумаш ма дац, цхьа дуьне, вообще дуьне дукха хӀумаш ма ду. ТӀехь кхиа везаш дуй, дуьне тӀехьа а ца кхуьуш. Цхьацца хӀумаш дан дезаш долу хӀумаш лара а ца луш, ницкъаш ца тоьуш. ХӀумаш ду цхьа кеда чохь ярий шура, вуьшта яцара, иштта ярий. Через 1400 лет цхьа шура яц муха векхарий, муха вакха везий, кеда чохь ярий. Представьте, кхин эцу нахана дан хӀума дац-кх. И Бухари, и уьш ца хиллехь хӀун дийр дара те, и дин мича гӀур долуш дара те? И Бухари ву те ваийтинарг, и Магомед ву те, и Дела эцу Бухарехь хиллийга ва суна, и Бухари вацахьара, и дин дацара-кх. Цига дийцу ма доцуш, и Бухари ву-кх и ваийтинарг, Дела и ву. Тамашийна ду-кх. Ваша, цул уьш цхьа мош, окху чуьра воккха саг ву, Тесла бохуш, Дала хан яхйолла. Цунна санна цхьа Ӏилма аьлчи, хьекъал дуй, иштта даларе дуй, цунна цхьа пайда хир бара. А он пошёл в Египет, там, ой, наслушался этих, ой, да, обезьян, и пришёл. Тахана, допустим, цхьа цивилизаци юкъаяьккхина телефон дӀаяккха юкъара, сразу мел ду соцур долуш ду. Кхин цхьацца хӀума юкъара дӀадаккха, сразу соцур долуш ду. Дукха хӀумаш. Дино, эцу дино дац. И ца хиллехь дуьне вон хӀума хила хир дацара аьлла хета суна. Дуккха нах дийна хир бара, и боьхалла тахана хир яцара, эцу боьхаллица тӀом бан безар бацара. Тахана чохь ладугӀуш ву со. Цхьаъ ву дуьйцуш иштта, хӀара шуна хеза хила там бу цхьаболчу. Оха Германи ай цхьа молланаш, хӀара бусулба бу бо, маьждигехь хӀун дуьйцу те аьлла. Ну, шайн скрытый ладугӀуш, молла дуьйцуш ву бах. Короче, и боьха хӀума ю-кх. Луьйш дуй, немцашна, массарна, хӀорш кафирш бу, хӀара ду. ХӀара бусулба дин даржо деза, хӀуъу дан деза, кху сар дан деза, важа дан деза, бохуш дац. Представьте. И таг, так, мичара ву хьажа, давай, хьайн цӀа вал, цӀа вайта везаш стаг. ХӀокхахь хӀинца бусулба дин даржо вокхера ву. Короче, хӀорш размножаться деш бац, вай размножаться дина хӀара караерзор ю. Бусулба дин даржор ду, хӀокхунах бусулба пачхьалкх хир ю, хӀара а дина, не только Германия, кхин. Ваьллача хӀинца суна имаш муха го, Цхьа нехан чу а вахана, чу витина, чу битина бу кхуш, чу ца битчи болуш, чохь Ӏаш ву. ТӀаккха кхин лулахь ву чу витина. Ну, цхьа юьрта чу битина бу кхуш. ХӀара бусулба нах бац шайн цӀахь яха нах ца хилла. Я хьекъал яц, хӀума яц. Ну, гуш бу кхара. Цхьа баха нах бу. Ну, хьабаьхкина чу битина, хьо бусулба ву, вац ца баха. Европехь бусулба вуй, ваций хьоьга хоьттуш вац. Хьоьга маьждиг дуй, цхьа хӀума а бохуш дац. Хьо а тӀеча. Хьо бусулба хӀунда вара аьлла, хьайн еха мажа хӀунда яра аьлла, кху цхьа тӀе вохуш вац, цхьа хӀума а дац. Ну, кхара хӀун ду, кхара хӀума ца гой хууш, уьш меттах болу-кх. ХӀинца представьте, хӀинца чу вахана хьо, нехан чохь Ӏаш ву. ТӀаккха лулахь ю иза хьо санна цхьа боьха хӀума. Кхечанхьа ю, шу вовшах етталуш ю-кх цхьа маьждиг дайтина шуьга, хӀума дайтина, но шуьга чохь шу цхьа нормально нах хир ду аьлла, дакъа шуьга иза. Ну, доцийна гуш душ тӀехьайчи, нах доцийна гуш даш. Ӏад Ӏийр дацара те аьлла, шуьга хӀума ца баийтина. Эцу чохь хьехамаш бо, вай хӀун дийр ду? ХӀара немцой размножаться деш бац хӀинца. Вай хӀун дийр ду, хӀокхо хӀун боху ша хӀинца? Ша чохь Ӏаш волу чу ю иза, массеран чу тосуш ву кхара хӀинца. ХӀокхуьнан хӀун план хӀинца? Ша чохь Ӏаш волу немцойн чу витина волу. ХӀокхуьнан доьзал бац, берий хӀума яц, сан шиъ-кхоъ берий ду. ХӀинццалц дӀабойр бу, хӀара цӀено са хир ду. Бохуш, иштта и ойланаш йолуш, хӀара хӀума деш воцуш волу ши-кхо бера, допустим, немцой цхьаъ далха дош, доцуш, жӀаьла кхобу волу кхара. ЖӀаьла кхабахь цо шен ахчанах кхобуш ду, хӀокхеран ахчанах кхобуш жӀаьла ма дац. Шен ахчанах кхобуш бара къа хьоьгуш. ХӀинццалц лийр бу, хӀара дакъа суна дуьсур ду, хӀара суна дуьсур ю бохуш царна къерх долуш, вовшах а кхеташ лелуш, вукхо бахьа иштта а ша волчохь уже берий яц, хӀума яц, лийр ю, хӀара дакъа сена дуьсур ду, уьш боьха хӀумаш ю бохуш иштта. Кхетам го-кх суна, бусулба нех дац, уже нехан чохь Ӏаш ву тӀе а лаьцна, уже и дакъа дола даккха гӀерташ ду, уьш лийр бу хӀинца тӀаккха шен бераш дохке бераш дац, шена дуьсур ду хӀара бохуш. Иштта и мышление ю бусулба нех. Иштта го-кх суна. Дика ду-кх со бусулба воцуш. И кхетам боцуш дуй сан? И кхетам боцуш дика хета-кх суна. Нохчийн кхетам суна муха хуьлу хаьа. Нохчий ша вахчехь лела хууш хир ву, хӀунда аьлча шен гӀиллакх-гӀуллакх долуш. И керста вуй, муха вуй, нохчичо бохуш дац, цо ша лелош де, шен гӀиллакх леладо-кх. И милла валахь а. Ветеран, марша вогӀийла. Ветеран, и ша яларе, баларе сатуьйсуш верг-м иштта дацара, и вийна а цуьнгара хьаяккха йиш йолуш ма бу кхеран динехь, и вен а, и лаьттах ваьлла. Яийтаре моьттуш ву со хьуна, эццул, дӀатесна хила там бу хьуна цӀе WhatsApp чу. Ирс эхь ду-кх и, бусулба нехан коьрта чохь долу хӀумаш ду-кх и. Вайн бусулба нах хезна ма дай вай цара дуьйцург, хӀара иштта хир дуй, вуьшта хир дуй, боьха хӀумаш юй, хӀара дуй, хӀара вай бусулба хир юй, хӀара юй, важа юй, хӀумаш дац. Ва хьо тӀе а эцна волу таг, нехан чохь Ӏаш волу, яа мала ахча а ло хьуна, хьо мел ду деш. Ахь таг хӀунда ца волу, хьан кхетам хийца хӀунда ца хуьйцу, ахь таг хӀунда вац цо? Цундела хӀара бу бохуш болу нохчий, иштта и кхетамаш беш болу, шош ледара нохчий бу-кх уьш. Нохчий Ветеран, бусалба динехь тагал, яхь, ваьхь, гӀиллакх, гӀуллакх, никъ а, ни хрена вообще да ма дац. Бусалба хилчахьана и таг хила оьшуш дац хьо. Пайхамар ма ца хилла таг. Цхьана цхьаъ дуьйцу вукхунна и питанаш дуьйцуш, йолаелла, питане хьоьга хилла, кхетий. До того таг йоцу ма ву. Дуьхьал йогӀу, Музаммам йогӀу аьлча, сан Музаммам ма яц, сан Мухьаммад ма йий бохуш, йолаелла, тотам. ТӀе диларш Ӏенош дуй, тӀе хӀумаш Ӏенош, тӀе етташ, мийре бетташ лелча, хӀунда дина таг вац. Шена бехке болуш нах буй, но цо цхьа хӀума шу са деача, цхьа а бехке боцуш болу нах бац. ХӀинца ойлича, Ӏарбаша хӀара нохчаш, жуьгташ вай цхьа а тӀом бац, жуьгташ нохчаш тӀом бина а бац. Вай тӀелаца оьшуш дацара, Ӏарбой долу ма дуй церан, территориальный хӀумаш, церан хӀумаш. Вай тӀелеца оьшуш дацара. Вайн хӀинца гуш ду-кх вай, Магомед боху, и боьха хӀума ю юха чохь хазийта бац иза. Иза боьха хӀума ю, эца Ӏаш болу жуьгтий бац. Цхьа а Ӏарбаш цара деш шу мацал, цара признавать деш ду-кх и жуьгташ, и ремёслаш, мел йолу торговля, мел долу дӀакхоьхьуш берш уьш хилла бах. И цивилизаци деш, Ӏилма дош беш, мел деш жуьгтий хилла, Ӏарбой цхьа а Ӏилма дош хилла яц. Уьш эца меднахь, эца гонахьа мел ю меттехь, и Хайбар вай юьйцуш хеза кхуьнан, и меттигаш яц. И Северный Арави, и мел ю Хиджаз, мел ю меттехь, шайн жуьгтий Ӏаш хилла, цхьанне новкъа хӀорш санна догӀу грабить деш, тӀелеташ дел бац жуьгтий, они своим делом занимались. ХӀокхара уьш мел беш, бай а байна, и меттиг хьаяьккхина, уьш лаьхкина-кх цара цигара. ХӀинца эццера лахка а лаьхкина, кхин а эхь ца хеташ, ирс ю лим шай ю. Важа мел шай ю бохуш, цаьрца къийса а къуьйсуш, Ӏаш бу кхин яхь ца эцаш. Вай церан лахка а лаьхкина нах бац, шоьца цхьа тӀом беш хилла ма бац, жуьгташа Ӏарбашца тӀом бина ба ма бац. Ӏарбой ма бу цаьрца тӀом бинарш. И Израиль цхьа жима меттиг ю, иза а тӀехь цаьрца къуьйсуш дац, эхь ца хетар бац иза. Эццал яккхий меттигаш хьа, миллионы квадратных километров, десятки миллионов квадратных километров латташ хьадаьхна эца Ӏарбаш дац. Алжир, миллион с чем-то ю квадратных. Ливи. Ну, ягарич бац иза. Важа ма яра и схьа. И кхо пачхьалкх миллион с чем-то квадратный, цхьа 2 миллион герга квадрат шу кхуш. Египет, 500 с чем-то юьйтем яц. Вай эццал латташ хьадаьхна болу Израильца латта къуьйсуш. Вай кхин шайн гӀиллакхал да, сабар дел тхо, и шайн и ицце ю бохуш йолу хӀумаш дӀайига мегар дара-кх суна, бела дац шоьца цара къийса аьлла. ХӀара бен шу я яц. И шайн меттиг бен жуьгтий къуьйсуш бац, вай эхь ду-кх цаьрца, и къийсар дац. Ветеран, шина вешин бераш догӀунарш, шина вай гӀалгӀай, нохчий муха хир бара, вовшах леташ йолчу латташ догӀу. Ас нах елахьара дуй цаьрца и къуьйсучул а, вай нийса дац. ХӀара латта бен дуй кхаьра къуьйсуш дерг? Ма, я гарина, 20 тысяч квадратных яц, я 10 тысяч квадратных километр яц и къуьйсуш, хӀара Ӏарбой ю уьш, ца тоьуш санна, шайн йолу меттехь ехаш ма яц уьш, хӀара къотӀаллин хӀумаш юй. И 10 тысяч квадратных километр, 5 тысяч яц къуьйсуш ерг яц. Сабар дел вай дӀадоьлху хӀокхера. ХӀара вай меттиг яц. Вай хьаяьккхинарг туьйр ю, хӀокху меттехь, вай хьаяьккхина меттехь яха нах яц вай. Цигахь да хьовсий вай аьлла, хӀокхаьрца къийса а ца къуьйсуш, хӀокхаьрга вайна мийра а ца боьттуьйтуш, хӀокхаьрца летам нах дацара вай. ХӀокхаьрга мийра а ца боьттуьйтуш, юьхь Ӏаш цо дуьнене сагӀа а ца доьхуш, хӀокху керста наха а массаьрга кхобуш ду вай. Ю ма ца деш, дӀагӀой вай аьлла, дац, хьадуьллу Палестинехь еш, хьаюьллу хӀумаш. О, яйтина яра шу къотӀаллин хӀумаш, шу муьлш ю ца хаьа шуна. Ивана не помню, шу родство, ю шу цхьа палестинцаш яц, я Ӏарбой яц. О, яйтина ю шу, аьлла дац. Хьаюьллу, шу тӀехьайчий дац, шу цхьанна терий. Гуш ма бай уьш хьанах тера бу. Давай цхьанах дӀа а бига, давай царна. Дуьнено гӀала йо бах царна, мел йома йо бах царна, современный. Хьаюьллу, дӀаюьгура шен нормально волу тага, ша нехан декъа тӀехь ву хӀинца, вай цӀахь сан лулахо юьйцуш. Со цӀера, со цӀа ван мегар дац аьлла, хӀокхо тоьхна, сан декъа тӀе чу а веана. Масийтта метр эр ду-кх вай, 2 метр, 3 метр шу а вохуш, шен гӀуллакх ду-кх. ХӀинца со цӀа а вогӀур вац аьлла, хӀинца хӀун ца хаьа суна, хӀинца вообще вогӀур вац аьлла, паргӀатваьлла хир ву и. Чу воккху хьуна, дац. Ва эхь, эхь, яц хьуна, хьайна ма хаьа хьо харц вуй. А хӀун ду эццал борш воцуш, пайда боцуш яьлла эца метр? ХӀорш шаьш-шаьш хӀун ю хууш ма ду, дӀа хӀунда ца йоьллу, я хӀунда ца дитта жуьгташ латта? Церан латта ма ду. Да. И вопрос дӀадоьрзур долуш ма ду. Шаьш нах елахьара дӀагӀур яра, гой вай, оккха латташ ду вай. Саудовская Аравия хьалацахь, мел метте хьала, мел латташ ду церан. Ну, ца хьан яха, нах ма яц иштта ду. Катар, Арабский Эмираташ, Кувейт, Саудовская Аравия, нефть, газ, яхь меттиг йоцуш ю. ХӀинца ваьллачу Иракехь долу хьовсал, Ираке мел дукха нефть ду. Уьш нах елахьара, шииташ, сунниташ аьлла, цара шайна тӀехь динарг хьовсий, шииташ, сунниташ аьлла, екъа а елла курт. Вуно дукха нефть ду, вуно бехаш хир болу нах бара шуна уьш. Ливи нах хилла яра. Йоккха население яцара шуна. 10 миллион яц шуна. Мел дукха нефть, газ мел ю ма. Нах яц-кх, вовшийн къийса а къуьйсуш Ӏаш. Нах юьйцу, изза вайх нохчий бу, изза гӀерташ бу. И дин чу догӀий, и дин долчу яй хуьлуш ду. И группировкаш яржа а яржа, и группировкаш цкъа а къахьоьгур долуш, доьшур долуш, цхьа группировкашкахь жамаӀаташ болу нах деша гӀерташ хаьа вай шуна. Цхьа а деша гӀерташ стаг вуй церан. Церан Ӏилма и туьйранаш ду-кх. Цхьа а къахьега гӀерташ, деша гӀерташ жамаӀаташкахь нах бан ма бац. И хӀума вайн чохь яржор ю, хӀинца цхьамма дӀадолахь бац. И мел йолу жуьрг вайн чу йогӀур ю шуна. И ИГИЛ. Эцу чохь и ву нохчий хьийзор боху цара. И Сирехь муха хьийзи? И тӀебаьхкинчара массара а церан зудий бераш тӀе хьийза а беш. ХӀара къотӀаллин шу вай чохь йолу. Иза хӀокхара хазахета хӀокху нохчий чохь дийр дара, хӀунда аьлча, уьш байа бохуш бу бохуш, урс хьакха деза бохуш беш бац цара, къотӀаллин вер нохчий ю бохуш йолу хӀумаш ю. Цара шаьш санна хӀумаш вайн чу а кхайкхина. Цаьрга и нохчийчу леладойтур ду-кх. Эцу къотӀаллин хӀумаш ю уьш. КъотӀаллин ца хилча, оцу эр дацара, хӀунда аьлча уьш нормально нах хила гӀерташ, уьш яц царах нах бан гӀерташ, къа дас-нанас къа а ца хьегна царна тӀехь. Ах къотӀаллин хуьлу цунах. Аша бусурба нах Европехь тардо, важа до бохуш буьйцучу хенахь суна цхьа чӀогӀа дика идея дагеанера коьрта чу. Европейский пачхьалкхаш барт а бина, бусурба стаг ву-кх масала, именно дин бахьанехь цунна цхьа проблема ю, цунна депорт еш ю-кх, ну, цо олу-кх, масала, Масала, халиф по исламу ваха лууш ву, ну, халифна депорт ю кхеш Россия. ТӀаккха, ну, законо, и хьавеана пачхьалкхе дӀа ма вахийта иза олу, иза вуьйр ву цига дӀавахийта, хорошо, а мича вахийта веза? Иза мусульманин ву, иза по исламу Ӏа лууш ву, а шариат Афганистан. Саудехь ду, Афганистанехь ду. И даже кема аэропорте ваха а ца хоуьйтуш, он низко подлетел, парашют тӀе а доьлла, он оцу цӀоган кӀел йиттоьхна. Кеман чуьра ара а кхуьйсуш дац. Десантник санна. Да, вариант. Иштта вариант, тизер аьлла хета со. Да, один вариантов можно. Ва и массарна дан оьшуш ма дац, и цхьа бӀаьртагана деш гучурш цхьаъ йистхила йолуш ма яц. Халиф, ас ю повторить дийр дара, и Ӏарбой бахъелхьара дуй? Ас бах, и къуьйсуш долу латта дац, шай а дац, йоккха меттиг яц. Да пару тысяч квадратных километров. Цабар дел аьлла дац, вай хӀокху нахе харц дуй. Вай хӀокхара, хӀара вай ву бохуш волу пайхамар варий, вай цӀена стаг ву бохуш. Дага а деана, жуьгташа цо динарг дуй, дага а лаьцна. ХӀокху наха вай хӀокхара хӀун дира? Вай махкара цхьа а ца виташ, хӀорш лаьхкира вай. ХӀокхаьрца харцо лелийра вай пайхамарца ма. Вай хӀорш лахка а лаьхкина, тӀаьххье кхузе хьадаьхкина кхаьрна, жуьгтийн махка хьадаьхкина. Юха хӀара махка вай бу бохуш, къуьйсуш ду вай ала, эцу махкахь цхьа стаг ца волу хьалхаваьлла. Вай харц ду ала. Нохчийн юкъехь цхьа хӀума оттаделча, стаг вала а волу сабар дел, вай хӀокхаьрга харц дуьсуш ду. До цхьаъ ван а вой, ладогӀара стаг оьтах. Но вукхара хӀун боху хьаьжча ладоьгӀча, сабар дел вай хеза-кх вайн хийла. Хьо наха дуьйцург суна нийса хета. Вай нийса даьккхина ца хилла, вай харц дуьсуш ду. И стага шен дош дай а ца дай, кхидӀа шена лела меттиг а дуьтуш, ша лара а хилла, и стага бакъдерг олуш хилла. Хетий шуна? ХӀунда аьлча иштта эр долу боьха хӀумаш и вуьгур вац, но нийсо езаш стаг вуьгур ву. Кхечу юьрта а кхойкху и стаг. ХӀунда аьлча кхечу юьртахь вайша хуьлу, вахьара олу, хӀунда аьлча шен юьртара вац хьо вахьара, бакъдерг олу, иштта нах хилла вайн юкъехь болуш. Цхьа Ӏарбийн пачхьалкхахь цхьа стаг, цхьа эдлехь я цхьа бусулба ю боху, бусулба нахана цӀа нах хир йолуш яц. Вахтияш йолу, шаьш хьан те а ца хууш йолу ши. ХӀокху нахе вай харц луш ду къоме. ХӀара тӀом дӀаберзо беза. Вай махкараш лаьхкина, хӀокхарна тӀаьхье хьа а даьхкина, хӀокхеран махка хьан вай мелла метте даржа а даьржина, хӀара махкаш хьа а баьхна Ӏаш ду вай. До цхьа бахьанаш а доьхуш, дин даржош ду хӀара де, а? Дин даржош дац, шу нехан латташ тӀе бах, бай а боуш, ваха хуьйшуш ду. Дин эца юкъа Ӏитта веш дац. Шу нах хьийза а беш, бай а боуш, уьш бохка а бохуш, нехан летташ тӀе ваха хуьйшуш нах шу. Сабар дел. ХӀара хӀумаш ю, хӀара къотӀаллин хӀумаш вай. ДӀаюьгур ю. Вайх яьржина а ю хӀара хӀумаш, хӀокху Ӏийна а яц аьлла, дац, и хӀумаш дӀаюьгур яра. ХӀара къотӀаллин хӀумаш тӀехӀиттина нохчий ю, Палестина, Free Палестина, хӀара важа боху, ша хӀун юьйцу ца хууш, нах йоцу хӀумаш ю и. Вай Палестине гӀур дуй, хӀара гӀур дуй, и хӀумаш, и хабарш юьйцуш, хӀара къотӀаллин хӀумаш ю, шаьш муьлш ю ца хууш. Нохчичун хӀун а, шен махка мила бу хаьа, нехан махкахь хӀун ду, мила ду хууш, вайца юкъа ца ярчу нохчий Ӏад Ӏа безара. И Ӏарбой жуьгтийн дуй ду, вайн жуьгташца дов дацара. Вай Ӏад Ӏа дезара. Вай-м Ӏад Ӏаш дара, хӀара юй, хӀара вай юкъехь, хӀара йохкаелла хӀумаш юй, тӀулгана вахте, шорш яц Ӏаш. ХӀокхеран я шайн дош долуш нах бац, хӀокхеран дош хуьлийла а дац, до, цхьамма цхьамма аьллера, Бухарис хӀара аьллера, вукхо важа аьллера бохуш, шорш цхьа хӀумаш, цхьа элира бахар тӀехӀиттина, шайн дош доцуш лелаш хӀумаш ю, шорхех цкъа нах хир яц. Просто вай цамгар, къа хӀун ду вай, хӀара хӀумаш вайн юкъехь йовлар ду кхуш, цхьа 30 шарахь, 30 шарахь, хӀара цхьа молодёжь юй, цхьа дас-нанас дола дан хан яцара, тӀемаш боьлхуш, цхьа боьлхуш, я дешийта йиш яцара, школаш йохийна, боьдуш тӀом болуш, хӀорш цхьа деш да йоцуш, хӀума йоцуш, акха кхиъ йолу хӀара хӀумаш юй, цхьа халчу заманахь кхиъ йолу хӀумаш юй, цхьа акха. Дола ца дан иштта хӀара хӀумаш ю. А для этих дураков, хӀунда аьлча Египтехь массархьа хьуьжарш ю, мел хӀумаш дӀайоьллуш ю, хӀара дебилаш юй, хӀара цхьа кхеташ йоцу хӀумаш, как раз царна ю йина. А институте кхечанхьа поступить дан, 11 шарахь дика деша дезаш. ХӀинца суна доьшучун дагадогӀу поступить дан хала дара-кх, тем более серьёзный институте. Ленинграде поступить дан гӀертина, медицинский йоккха курс яра. Дуккха адам дара-кх цигахь поступать еш. Юха кхечанхьа гӀертина, юха Твере вахана со, я шак ца валавелла. Деша, деша, вообще, дукха адам ду-кх. ТӀаккха хьо нохчи волчу, тем более хьо вала ца валийта. Шен гӀазкхи валийта, тем более сом, ком, мел метта лелаш. Цара доьшуш долу ахчанаш дац. Хетий? Но хьо ахча делла поступить дичи, хьо цигахь жимма Ӏийна дӀаваккхар ву. Цигахь деша дезаш. ХӀара дебилаш ю яра, хьуьжарш шаьш хьанна еш. Ца дешна йолу хӀумаш яц, дӀа туьйранаш тӀаьхьа а йевлла, Цхьа Ӏилма хӀума хаа дезаш йоцуш ю, математика, физика, и хӀумаш Ӏамо езаш яц цига, хӀунда аьлча физика, математика, хими хууш волу стага хьуьжехь дов ма дац, хӀунда аьлча и туьйранаш цо ладугӀур дац. Вот и цхьа хӀума ца хууш йолу нахана еш ю, специально дебилизировать деш ю. Вот хӀора тӀаьххьалера хенашкахь вай тӀемаш шу ма хила, цхьа дешийла ма ца хила, как раз для дураков хӀара хьуьжарш йийр ю, через это управлять дийр ду аьлла. Иштта хӀара хьуьжарш шу ма йила, хӀара дуракаш вайна кхиош ю. Вот. И ду-кх вай къоман хилларг дуй. Со кхарах вешаш вац-кх. Дера вац-кх. Ну, ваша къам дон церан Ӏамо аьлча, но желаю добра им, но къа ду. Къа хӀун ду хаьий хьуна иза? Церан къа дац. Вай дала а дела, дӀадевр ду. Уьш бахьана долуш кхидӀа а бала хьоьгара дӀагӀур болу, тӀекхуьур болу нах бу вайн цхьа чкъор дуй, дуьнен чу а дер долу. ХӀунда аьлча хӀорш бахьана долуш уьш нах хила дӀа ца бахалуш бисур. Хьо, со, хӀорш лийра, вай дӀадевр. Но вай дӀадовлий, вай цхьа тӀаьхьа бохучарна меттигера йита езаш. Хетий? Ну, хӀарамаш бахьана долуш, ну, хьакхуьур берш бац. Кхин хӀума а доцуш хӀокхаре гӀатта вахта а ца биташ дац, ницкъаш кхеравеш хӀума деш. Хьан дас маж лелийнера хьуна, хьан иштта дера хьуна, йовкх лелийна, хӀара лелийна важа боху, и хӀумаш юьтуш, и бер дуй шен нормально, деша а ца догӀуьйтуш, школе кхечанхьа а ца, иштта кхиор ду. Эцер дуккха. ХӀара дебилаш-м кхеран мах ба бац. Кхеран мах бац. Мах ша шен беш бу мах, кхеран мах бац. Просто къа дукха до тӀаьхьа кхуьур болчеран. ХӀокхара къахета, хьуна, суна къахетчи, нах хир йолуш яц. Къам вайна хетар. Хьуна къахетчи, хьуна урс хьакхор волу стаг вац. Хьо цунах къахеташ ву-кх. Хьуна теш бехк бийр болу стаг вуй. Хьо цунах къахеташ Ӏаш. Вайна къахета, къахетар хӀун пайда бу? Стаг хилла дуй, вахтеаш, пайда боцуш юьйлуш гуш бу-кх вайн. ХӀинца маьждиг чохь дуьйцург, хӀинца цо перевод, иза бах, и хаийта дезар бах, Ӏедал чохь цара дуьйцуш долу хӀумаш. Хьовсийна цӀа бан, уьш цхьа а цӀа гӀур волуш ма вац шен бусулба пачхьалкхе. Я кхузера цхьа а нохчий ма вац, и мажитан лелаш волу стаг цӀа гӀур волуш. Уьш я цхьа а кхераме деш арабевлла ма бац. Хьо со мохк диннан кхечун аьлла-м цӀа гӀу веда. А хӀорш хӀун дина, хӀокхара хӀун олу? Дин бахьана долуш хьийзош бу хӀорш цхьа а ма дац. Иштта ду кхара хӀума, вели суна. Дела, ветеран, а чохь мел дуьйцург дац, сан иштта цхьа ницкъ беларе, сан вариант еларе, пятница, пӀераскина, именно уьш дуккха а цхьа гулбелла дац, Ӏаш хенахь, дика церан оцу колонкаш чу гӀо и хьан къамел царна дӀахӀуттур ма дара ас. Салафиг молла кхайкхича юкъ кара. Да, хаза молла кхайкхитан, къамат дайтан, всё по сунне. Иштта хӀара вай къамел ду вай шайхо хьадаийтан аьлла, и ветеране запись латийна. Царна цкъа мукъам борш стаг вистхуьлуш царна хазийта. Да, да, у ветерана жизненный опыт вообще огромный. Он пример, это как бы по жизни, да, он это хороший пример. Ну, а бесплатно, кхана. Опыт, ма дац, хӀара борш боцуш нах бац лелаш. И борш боцуш лелар го вайн делла, хӀара санна лела йиш ма яц вай олий. Дац просто лелаш. Уьш шаьш цхьа хӀума леладо, шаьш теш бехк бичи, шаьш цхьа хӀума дина моьттуш. Стагана цхьа хӀума дичи, ша цхьа хӀума дина моьттуш, эгӀабелла дуй. Ва хӀокху нахехь тарвала мегар доций, иза-м эцу хӀуманна тӀаьхьакхиъна со, кхин тӀаьхьакхиа гена хӀумаш дац. Но и ледар хӀумаш юй, царах ца тарвала везий, вот и опыт ю-кх сан, хӀокхарах тарвала йиш яц аьлла. Вот этот опыт у меня есть. Цхьа кхин хӀумаш цхьа тӀаьхьа а кхиа, довза а довзана и яц, но хӀокху нахехь Дала мукъалахь тарлур вац со, хӀара яс хӀумаш, хӀара дуракаш, хӀара гӀиллакх-гӀуллакх йолу, хӀара нохчий йолчуьра дӀайолу гӀиллакх-гӀуллакх юьхь, мел хӀокхарах тарвала мегар дац. Вот этот опыт у меня уже есть. ХӀунда аьлча ветеран. Хаттар дан мегий вайга, ветеран, вала ца велара бехк ма биллара суна. Ветеран, хезаш вуй со? Ва маза тӀехь хьуна зуш. Чул хьалдеш. Со хӀун хаттар вара ветераниг? Со на самом деле цхьа чӀогӀа острая проблемаш хьахайо цо. ХӀинца нах, нохчий и вовшах юкъаметтиг юй, обязательно и дин чу хьехадан буйла. ХӀоранца хӀинца хьо и къийса вулахь, со цунах тешаш вац, иза бред ю ахь алахь, цхьацца болчара я вуьйр ву, Оцу болчара просто неӀалт тайпана, шерчиттан гергарло дӀахадийр ду иза, тӀаккха массанхьа иштта мосазза кхочуш, и хӀума лелийна цхьа хӀутту хьо, тӀаккха эрна ду иза, бесполезно ду и. ТӀаккха кегийчаьрца особенно там, ладно, хӀинца ветеран ша хӀокху чохь шен хан билгалъяьккхира, то есть вай хатӀ примерно цуьнан маша ду. ХӀинца хьайн хенара, плюс-минус, хьайн хенара болу нах бац ветеран. Уьш вовшахкхетча, уьш гича цхьанхьа, МФЦ-хь, не знаю я, цхьанхьа жобцентрехь, Ӏаш чигахь, цаьрца и хӀума вообще и тема юьйцу а, къовсий а иза. Хьо бусурба бац олий, дӀахьо и хуьлий а. Суна нохчий кхузахь мичахь гина адвокат волуш вахча гина, суна кхуза адвокат волуш ван, со шозза нохчий, суна кхуза гича со уже къамел дан ца дера, хӀунда аьлча хьан баьхкинчу юьрта хьаьжчи, гуш бара, тӀейоьхна хӀумаш хьаьжчи, маж ваьш хӀумаш, я уже со нохчи вуй хаийта, даже мне, хӀунда аьлча шозза нахе, цхьа дин бохуш хӀумаш ца дийцара, хӀокху немцошца кхечу хьан веачехь муха лела везий, иштта и хӀумаш дийцара ас, но я как понял, иштта царна кхуза лела хууш тера дацара. Хеташ, сан муха лела бийна, ас дийцина кхуза, шен нормально хьан веана. Ша мила ву хи, хӀун ду, ша тӀелаьцна хууш, иштта цхьа цумаший даже, цумаш тӀехь кхетам ца хилар тхан. А дин дийца волавелча ма цига хӀорш ма хӀунда аьлча, ахь дин цаьрга мукъа маж ваьшшина дац, цхьа безобразный маж юй, бывает мажа, шен цхьа ухаживать деш волу стаг хӀун ду, маж йо цо ухаживать, кхин зе дегӀе хьажа кхин. Но эца маже ца хьажаш волу стаг, я не думаю, что кхидӀа мел векъе хьажар ву аьлла ца хета суна. Если маж безобразный ю, уход деш вац, и дегӀе кхин иштта хьажаш хир ваьлла ца хета суна. ХӀунда аьлча эца мажо безобразить веш ву стаг. Тем более неухоженный маж юй. Ты себя выставляешь на показ, со мел боьху хӀокхо дӀа а са а яхна, цхьа боьха маж яц. Хьо гойтуш ву-кх хьо мел боьху. Кто тебе будет с уважением, ахьа, ас Магомед, Магомед, эца гӀабаршкахь боьха лелла волу, хий ду, чу майка эга тӀулгаш хьоькхуш лелла волу, хьан ву-кх цунах тера, хьуна хий ду, хьуна хӀокху немцаш довха хий, лезви, мел ю луш ю-кх кхуза. Лагерь хьуна саба мел ду, хьан луккхе. Мел ю луш ю-кх. Ас баккха, со цӀена стаг ву со, хӀара хӀума боьха хӀумаш вехи, мажитар дац. Ас цаьрца дин хӀун дуьйцур ду, эца нах уьш? Цхьа дийца а даже нах боцуш. Просто новкъа дара-кх суна, хӀара нохчий бу аьлла, иштта ваьш цхьамма ю бохуш лелар ю. Ну, мне уже обидно иш. Уже, хӀунда аьлча, как с высоты эр ду-кх со. Со царел лакхара ву ца бац, но видел, уьш лахара буй гора-кх суна, со лакхара ву ца бац, но уьш мелла лахара гора суна уьш. Уьш цкъа нохчийн юьхькӀам, хӀокху немцашна хьалха кхечанхьа нохчийн къоман юьхькӀам бийр болу нах боций гора. ХӀунда аьлча церан уровень мышления юй, развитость мел гуш яра. Акха нах. Эца дино кхиийна болу нах бара уьш. Дайша, нанаш гӀиллакхаш тӀехь кхиийна нах бацара, эца дино кхиийна нах бара уьш. А дайша, нанойша кхиийна долу гӀиллакхаш хӀума делахьара, и кхетам вай хӀинца буьйцуш берг цаьрга хир бара, и цаьрга бацара, а кхузахь со ваханчу гича, я уже и не стал, уже настроение йохо ца лаьа, уже вижу, что хӀокху нахаца соьлуш нах балур бац, шаьш хила гӀерташ долчу, а хӀокхаьрца къийсачий аьлла бац. Иштта гуш ю кхунна. Ас бах, хӀинца со чӀогӀа стаг ву ца бац, 25% соьга ца кхочуш нах бара уьш. 25, я вижу, что. Мел йолу агӀор бац. И так, и так, мел йолу агӀор. Эхь ду кхин, нохчо аьлча нах бовлар. И динца цхьа нохчи ву, цуьнца гергарло лелош ву со, изий вайн некъа тӀехь ву, цуьнца со гергарло лелош, товш ву, лекхий ву, я доьзал ву, ша хӀокхаьрга тӀелаьцна мел долу, цӀахь долу ха, вот цуьнца со гергарло, тахана цуьнга телефон тоьхна хӀун ду, мел ду бац. Вот вуьш дуй, хӀара дикобразаш юй, цаьрца хӀун дуьйцу? Цаьрца, церан хӀума дуьйцу. Ахь дуьйцучунна уьш кхетар бац, ахь церан хӀума дуьйцийла ма яц, опустить ца дина, ма хьо вов бохуш. Гавкат дойла ма яц ахь царах тера. Царна адамийн нохчийн мотт царна а ца хаьа. И шайн акха Ӏарбой седьмой векехь болу мотт буьйцуш Ӏийр бу-кх уьш. Церан и седьмой векехь долу гӀиллакхаш ду-кх церан тахана хьакхоьхьуш дерш. Цхьа а хийцаделла, седьмой векера гӀиллакхаш ду-кх и дин дуй, мел дерг гуш, и хьадис мел дерг, и гуш ма ду, седьмой векехь Ӏарбой хилла гӀиллакх ма ду, цига хӀун ду? Бухарис дуьйцург, вакхарий, хӀара вий, до, хӀара хӀума дарий, важа ма, церан гӀиллакхаш ду-кх цо дуьйцуш. И ду-кх и дин. Кхин хийцаделла дац и седьмого века. Эцу хенахь Ӏовдал вообще боьха дин хилла. Тахана иза ду-кх церан хьалелош. ХӀара нохчаш и хаза ду аьлла тӀелаьцна, ахь и хаза ду аьлла тӀелаьцнарг, цунах хӀун нохчи хир ву аьлла декъа шаьш. Боьха хӀума хир ю-кх цунах. Со вели, дукха дийцу. Ветеран, ваша, мне повезло, да, как бы, со жима волуш хьавеана хӀокху Франции, да, хӀокху дика саг, добро от зла я сортирует, да, автоматически. Как бы, и воккха саг Нохчийчуьра хӀокху хьавеача, он тоже увидит добро и зло, потому что он знает то, что есть в Чечне, и сравнивает уже у него сюда. А если молодой приехал, то он, не знаю, как бы будет, ну, неправильно как бы пример подавать там молодёжи. А со жима волуш хьавеана, я знаю, там сосед у меня француз нормальный, шен бераш долуш дац, шен доьзал, машен йолуш дац. Я с него пример иногда брал, да, и как бы он машен, тӀе а вогӀий, машен юьллуш дац, чӀуьргаш юьллуш хӀума дора цо, суна цхьа ши-кхо сом лора. Иштта дара. Я детство мечтал о такой же машине, да, я купил себе даже. Но церан уважение к французам я вообще не потерял, потому что церан хӀокху хьалакхиъна ву со, дика нах шорта Дала кхаьчна сон дуй. Ну, я СМИ, да, пропаганда, я это вообще не реагирую, потому что я знаю, что есть тут. Я живу, уж, да. Эту пропаганду я вообще не слушаю. Я живу, уважаю соседей. Со ца кхета юмаш дуй, пропаганда, ладугӀуш болу нах бац, ца Ӏийна. Съёмкам гина яцахьара суна, хӀун ю ца хаьара бац иза. Аьтто хилла бацахьара, я понимаю, иза гина, цунах чекхваьлла, и воккха хӀумаш дац иза. Воккха хӀумаш дац цигахь. Тахана хила йиш йолуш хир бара хьан, цхьа принципаш. Я чекхвала гӀерта хьо, цхьа нах санна воккхалуш хӀума далахь, конечно, тахана хир, но ца оьшу кхин. Хьан ерг дӀайоьду, схьайоьду, ахь хӀун до цунна? Но хьан кхетам сов мел болу, ахь кхо ты начинаешь по-другому относиться. Делла, цхьаверг хӀуъ дина, борш вац пайда боцуш ваьлла, цхьа простой машен, цӀена машен, Приора ю-кх нормально. Хьо нормально таг валахь, сов йолуш ю-кх хьо. Но и цунна шен аппетиташ яккхий хуьлу, запрос, пайда боцуш, борш воцуш волий, шеца доцу хьекъал, шена ца хууш долу хӀумаш ца йогу, пайда боцуш, борш воцу цара хьаставелла, яккха цхьа иномаркан хаьа, я джип хаьа лаьа цунна, но хьайн хьекъале хьажа, хьайн къане хьоьгуш хьажа, хаьа хьажахь, но борш воцуш, пайда боцуш чу а ваьлла хаьа ма гӀертахь. Хьайн къам дохке бац, цхьа нехан таг хьийзаве. Ван Украине а гӀой, добровольно срок дӀаяьлча, йо-йо дӀаоьхуш цига. Ницкъаш вигчунна хӀума ца бахара вай. Ницкъаш буьгуш берш бу. Ткъа тхайниг вига верта. Цундела бара ас. Ницкъаш, я понимаю, но йо-йо оьхуш, дӀаоьхуш, схьаоьхуш, хьабаьхкаш цара лелош дерг, со цӀахь волуш гуш дара, оккха уже бухаш ботта болу. Вуно чӀогӀа лазийнарг вац. ХӀинца-м цул тӀаьхьа вийна велла бац. Прио аьлчи, цӀа машен, Камри тӀе а ху, эхь, хӀун ду хьо? Цхьамма аьллера иштта, аьлла, шен вогӀуш, хӀокху шестёркан тӀе вогӀур ву хьо шена аьлла. Цо Камри оьцу, я корта бац, еш ву ша, дундук ю. Ю, жима лахара машенаца хуьйцу цо тӀе с доплатой, жима хан яьлча, ахча дӀа ма долий. Юха кхечунца хуьйцу, кхин лахарчунца, иштта вогӀуш хьан вохку. Шен хьал ца хаьа, эца ахчанах хӀун дан деза а ца хаьа, вуно чӀогӀа лазийна волу. Ба, стаз йохош, мел йохош стагана ша хӀун лело деза дунду. Оха ван а ван, ахь цӀий Ӏенош, валлуш вара искват, ахь хӀун ду эццал? Цхьа Ӏовдал бухаш ботта болало, дугӀу этаж тӀе. Хьуна хӀун а кхана хӀун хир ду? Ва хьайн цхьа нормально цӀено дехьа нахала хьалавала а ца гӀерташ. Ах важа а меттах волу. Цунна а ца, ша со муха, цунна а моьтту Украине ваха веза ша. Ца веза, Украине ца, уьш хьайн бере дешийтахьа, уьш хьовсийша, цхьа аккуратно цӀено хӀума а яй. Циге а ван, и машен ца эцарх. Цхьаъ вийна. Дала ахча джип оьцу. Вийна гуна 6 августехь лазийна хилла кӀант ву иза. Шиъ лазийра эца. Сан Северный базарчу цхьаъ аса хьалха алара, миномет кхетта цхьаъ, дукха ца вехаш. И больнице дӀавига гӀертана, им лийр ву гуш ву уже, мел вега вохийна волу. Шиъ лазийна иш, больнице дӀавига эццахь иштта больнице. ХӀара, гой хьуна. Эца, Эцу юккъехь, эцу больница чохь хилла а вон, хӀара вон, эцу гӀаскаш лоьхуш хилла. ТӀе шарш ву тесна, велла ву аьлла, кӀелхьарваьлла кӀант вон хӀара. До чохь болу лоьраш бац, тӀе шарш ву тесна, беллачарна юкъа охьа а виллина. Эцу лоьхуш урс даьккхина, и хьалхаваьлла командир лоьхуш хилла, и хӀара шиъ ву и. И уже машен юхаверза, кхуьуьрг ца хилла, и керта гӀаска бу вац ца хууш, цхьа де хьалха тхо цига хилла дара керта. Юха цигара, до аэропортера хьайогӀуш йолу техника цига кӀелховш ву аьлла, цига дӀадаханера тхо. ХӀара, тӀаккха хӀорш цига лазийна, хӀара дӀабоьлхуш болуш цхьа москвич тӀехь цхьа воккхаре да. ХӀорш и уже бу бац ца хууш, керта машен уже йолуш, йош гӀаска бац хууш, до чӀе гӀаскаш тӀетуху, уже юхаерзо кхуьуьрг ца хууш, сразу чуйилхина, и важа машен чохь велла и. Дала гечдойла цунна. ХӀара шиъ эцу больница чу иккхина, вай гӀаски тӀебахка, эцу чохь дукха адам дара. Иштта тӀе шарш ву тесна хӀара шиъ велла. ТӀом бина кӀант ву хӀара. Юха хӀара тӀом баьлча, хӀа, юха эцу балхо гӀерташ, тӀом баллалц балхо гӀиртина хӀара, гӀаскаш вай цӀахь хьа ца оьцуш, юха Росси вон цигара балхо гӀерта, как раз эцу тӀом баьлла. ТӀом ма баьллина хьаэцна, хӀинццалц хьа ца оьцуш хилла, тӀом ма баьллина хьаэцна. ДӀа вон жима хан яьлла и вийна. Цунна ахча хьаделла, хӀорш и ахча къуьйсуш де, цунах машен хӀоьхкуш, схьа хӀоьхкуш. И смысл жизни цу ду эцу машенах схьа. Вайна и машенаш гина, кхиамаш гина, дуккха хӀума гина вай. Сом гина. Дуккха ахчанаш хилла, дахьа меттиг йоцуш, декъа а йоцуш, дийнахь масийтта стаг ахча деха а вохуш хилла. Проходили это. Цо эцу хенах воккха, хӀара кхетам буй, вот бара дуй, эцунах воккха, вот и юкъ, и юкъ хьан жизнь. Хьо кхетам буш, муха вахар, хууш вахар. Вот это жизнь. Да. Дуй. Ветеран, тӀаьххьара хаттар дайта. А, де. Бехк ма билла, француз. Рекрутационный центр из вож хьагӀича. Къамелаца кхийтар-кх со, хьо, ну, цу агӀор бу, нах цхьа мел а связь хьан юй. Церан хӀинца и фронтехь дерг, хӀинца гӀазкхаша ма, шайн пайдехь дерг ма дуьйцу, скоро посыпется, церан тӀемалой бац, из вож вообще салти бисна а бац бохуш. Цу агӀор иштта цхьа дика новостиш, дика информация, позитивная хӀума юй. Ситуация. Кто, война идёт на истощение. Путин гонахьа болчара отступать некуда. Это, юхавала меттиг ма яц, и после всего этого тӀом сацабарх дӀадоьрзуш ма дац цунна. Шен хи дӀа кего ма дезий, хӀунда бина, хӀун дара, мила дара. Йоккха миллион салти Украинера Россия хьавуху. И нах балхур болуш ма бац. Это ж балха царна болх ма бац, балха царна бийр ма бац. Уьш ша тӀом бинера хӀара иза важа бохуш, цаьрга дуккха герз цӀа деана, схьа деана, уьш къахьоьгур долу. Уже после тӀем тӀехь лелло стаг, цунна кхин дац, метта ван, дуккха хан еза. Суна а дагадогӀу суна, со дӀаваханчу буьйсанна гӀенаш гора суна. Цхьа а тӀом, нормально тӀом беш гӀан дацара, гуш ведда делаш, дӀауьдуш. Гуч ца валаерча, автомат делахь цхьа турба сеттина хилар, иза раз и тоха йиш йоцуш. Цхьа а хӀума цхьа, даиман и буьйсанна цхьа вохенаш гора. Иштта, ош бай, ош а иштта цхьа къахьега луур долуш вац, цхьа а ма дац. Война на истощение. Но цхьа хӀума ду, до Первой мировой война муха бара? Россия йоккха пачхьалкх хир, уггар мобилизационный ресурс Россия хилла ю эцу хенахь. 10 миллион, и ма яц суна даже. 5 миллион точно хилла хаьа суна Россия набрать. Миллион армия набрать. Первую мировую войну Россия потеряла 2 миллиона солдат. Дуккха адам. Дуй? 2 миллион солдат. А тӀом болчу мел верг тахана санна, за царя, отечество, самодержавие бохуш, ара а бу лелла. ТӀаьхьа. Но ши шо, кхо шо даьлча, видит, ши халкъана оьшуш бац, до паччахьо баьккхина болу тӀом буй. Тахана жима хан яьлча Россия дӀадолалур ду-кх. Истощение. Раз аьлла, шайн цхьа, Россия цхьа ситуаци хедийша, цхьана меттехь раз аьлла гучудер ду-кх. Дукха хан яц йисина. Ну, и кхашар тӀом бичи, ну, Путин аьлча, хьо машар тӀом бо вала. Кхешар, ну, заради чего? А кхашар бийр бу ша, ради чего? А цхьа жима территори хьайоккхур ваьлла, эццал нах бойуш. Халкъ де мерх дохуьйтуш, экономи мел ю ваха еш. Царна бийр бу ша, йо болу меттиг. Со 22-й годехь ваьлла-кх со, конце декабря 22-го года. Февралехь и тӀом болабеллера, хӀунда аьлча 10 баттахь суна и цӀахь долу хӀума гина. Вот, байинаш гина суна, тхан юьртахь 12, 13 стаг вийнера. Этех цул тӀаьхьа байина. Нах кхетий? Малар вай тӀом бац, изий бац, я джихад дац, я Сирияхь берг бац, цхьа бац, цхьа джихадаш вай тӀом бац. Украинехь берг вай тӀом бац. Вай тӀемаш бац. Оцу украинцаш бара сам цара хӀума дийцина ца дуьйцу, хӀума боху цара. Или гӀазкхи пуьччу иза. Со связи вуьйцуш стаг ма вац, со связи стаг вала ма ца ваьхьа. Со связи ваьлча, кхераме хир ду аьлла. Яъни связи буьйцуш бац. Ветеран, цхьа нохчаша цхьа хаза хӀума ала лаьара суна, да, цхьа иштта дегнаш дуй, цхьа жима тадеш вай нохчий, да, цхьа сагатдеш. Иштта хилча, как бы. Ну, хӀара вай цӀахь тӀом баьллера, как бы, дин лаьцна, цхьа непонятки были, всё, аьлла, да. ХӀунда аьлча вай Европе хьадаьхкина, остальное это не наше дело. Вай тӀом бина девлла, вай цӀа даьхкина, вай ден цӀахь ду аьлла, да. Халкъо дуй ду. Адамо, халкъо хьалха болу нах къасто оьшуш бу. Вай хӀара тӀом бо ца бу, хӀара вайна тӀебогӀур бу бац, вай ловр бу бац, и бичи вай халкъана хир ду аьлла. Ма иза халкъо дуй. Ӏедало къастадо кхара, халкъекхула. ХӀара тӀом вайна оьшуш бу, вай бо ца бо, цхьамма деш волчу. Но вайна хиццац болу тӀемаш а. ХӀара шолгӀа тӀом вообще цхьа халкъана оьшуш доцуш, реза боцуш, жоьлгаш лилхар, эца гӀазкхаш луъург дина, уьш шайн тӀе таӀа гӀазкхашца болх беш бу. Халкъе хоьттуш хӀума доцуш, ахь богӀур болу тӀом халкъана кхочур болуш бу. Хьахьос бу. ТӀаккха вайна халкъана оьшуш боцуш болу тӀом а джихад бохуш, цхьа Ӏарбоша, цхьа дино вайна навязывать до, не, ца оьшу халкъана, халкъо решать дийр ду. Цхьа хӀумаш оьшу, цхьа джихад вай нохчаш оьшуш дац, цхьа джихадаш оьшуш дац. Вайна оьшуш ца оьшу халкъо къастадо. До цхьа Ӏилма Ӏамийний, цхьа дин Ӏамийний бохуш, цхьа нах вайна тӀедиллина дуй, до суд до, цхьаммо дийца оьшуш дац. Халкъо къастор ду. Вайна Магомедс, Ӏарбоша цхьа а хӀума вайна тӀедилла гӀуллакх дац. Шайна тӀедилла деза, шаьш дан деза. Вайна тӀе хӀума дилла, вай цхьа хӀума хьалаэца гӀуллакх дац. Вайна оьший вай цхьаъ дер, вай цхьаьнца тӀемаш бан гӀерташ дац, цхьа хӀума дан гӀерташ дац. Ну, хӀара хӀумаш вайна юкъера йолуш Ӏийр йолуш яц. И хеза ю-кх вайна хӀара боьхамаш, джихад тӀедиллина дуй, хӀара дуй, важа дуй. Бусулба стаг, цхьана ядиниг, дагадогӀу суна, Иерусалим хьа ца яьккхича, цхьана яхье, во, иштта ваций, хӀара дуй, важа, и Алаькс хьа ца яьккхича, бо, и вайн чохь и туьйранаш юьйцу, и маьждигашкахь. И кӀетӀахь яра, и туьйранаш юьйцу, и хӀумаш яц, и дебилаш юй. Цхьа тӀом бина а яцара, и тӀом дӀабаьлча, ас бах, 57 ву, 58 тиш тӀемало эхь ма ду. Вот хӀорш ша барх иза юкъе. ХӀара санна нах буй. ТӀаккха тӀом болх, хӀара санна нехан кара Ӏедал дахча дуй. Ӏедал кхечаьрга дара, но хӀара боьхамаш ницкъ барх, иштта и хилира кху. Ну да, иштта, по религиозным агӀор, иштта, къам ле, иштта, хӀумаш дина кху тӀехь, иштта. Религиозные войны дӀайоьлла, но крестовый походаш, вот, уьш дӀайоьлла уьш. ДӀайоьлла, укху мел яра уьш массера крестовый поход. 12, 13 хилира те. Ну, большие, малые крестовые походы олу царах. Вот, и первый, второй, третий, четвёртый крестовый поход Константинополь хьаяьккхина. Вот, 1204 год, я. Вот. И после этого пошли малые крестовые походы, йоккха и меттигаш. Крестовый поход хилла дуй. Религиозные войны, они кончились. ДӀайоьлла уьш. Ну, хӀара хӀорш ю-кх единственный, йисина хӀара хӀумаш яц хӀорш ю-кх. Религиозный тӀом буй, и буьтур боцуш, да суд ду, де а ду бу. ХӀара хӀумаш ю. А уьш керста нах уже юха бирзина дуй, Ӏаддаш бу. Керста наха шайн нах багийна. Инквизици хӀумаш, ну, тахана. И багийна болу нах Испанехь, кхечанхьа Италехь, Джордано Бруно, Испанехь где-то 20 тысяч стаг вагийна, допустим, бац. Торквемада бохуш вайна юьйцуш хеза, великий инквизитор. Ну, тахана Испанехь, Италехь цхьа нах багор болуш хӀумаш дан ма дац. Цхьа вагор ма, но бусулба наха тахана арш хьоькху Магомед хьекха бохуш. Хьалха хьекха долу арш дуй, тахана бусулба нах хьоькхуш ду, бусулба нах юха боьрзур болуш бац. Но керста нах шаьш оьман динехь шаьш нийса ца хилли хи, керста нах тахана оьман лелот бац. ХӀара бусулба нах, хӀорш юха боьрзур болуш бац. Цхьа акхунаш юй. Вот, цхьа дийцарш дуккха дийци хӀинца, хӀора дос дийца. Да, ну да, иштта хӀокху Европе хьадаьхкина, и так можно аьлла ду, судить человека за преступление аьлла дац. Иштта масала хьаэца, аьлла луур дара нохчашна, цхьа фанатически цхьа настроенный нохчо вуй, цхьа цуьнга алалур дара, дац, иштта хьажал, хӀокхеран, хӀу иза мелла, иштта адамал агӀор, иштта хӀу дӀадерзош, преступление, иштта хӀумаш ду хӀокхеран, хаза дац, иштта. Никак у этих четыре свидетелей хватит, аьлла. Нет, туда подключаются там, уьш буш, оперативники там, Шерлок Холмсы там, хӀу иза, отпечатки, волосы там, всё это. А у этих как примитивно, да, там четыре свидетеля. А может, это четыре свидетеля лгут. Иза ма хуьлу. Но тут уже подробно, даже решение суда даже. Адамийн агӀор яц, я хьовсал, стаг вийна, чу вуллу хьо, общественный болнаш бохьа, это лучше же отрубать руку же. Хаза дац и, адамийн гергара дац и, иштта куьг ца доккхуш, иштта хӀума лачкъийча куьг даккха дезаш, язъе ду. Представьте, можно и по-другому, даже красиво, общественной работы, тем, кому ты навредил, там, ему помочь. И мелла иштта Делан гергахь ца хета шуна, дац? Да. Къуръан даийтина 1500 лет назад лартӀа деша а, язда а ца лууш болу нахе. Цу хенахь и арабский мотт, даже мотт ца хилла иза, хӀинца тахана гӀазкхаший, украинцаший суржик ма бу, иштта наречие хилла иза. ТӀаккха цигахь и язйина цара, хьан язйина ца хаьа, хӀун язйина ца хаьа, Делан дош ду аьлла. И цхьа тӀе а боьттина, хьадеана иза и нохчашна, и коьрта чу и дӀа чу телла. Цу тӀера буква, элп иштта хила деза, вуьшта хила деза бохуш. И цхьа хӀун ю ца хуу, цхьа бессмысленно, и по сей день къуьйсуш Ӏаш, великий учёныш бу, барт бина цхьана хӀуманна тӀе богӀуш бац уьш. Цхьана хӀуманна тӀе барт хуьлуш бац церан. Они сами не могут разобраться оцу аятийн тафсир, нийса тафсир муьлха дерг ду, хууш бац и нах. А мы туда лезем, оцу бредах теша а теш. Ас хьо вуьйр ву соьга хӀокху аято, хьо вен магадо олий дӀадоьшуш, хьол Ӏарбашна даийтина долу аят шу. Какое мне нахрен дело, цаьрга куда доуьйтуш ду иза? Кхечаьрга хӀунда ца даийтина? И ци куда доуьйтуш ду иза? Библия хӀунда йина изменить, хӀунда яйтина Дала изменить, Аллаху. Тора хӀунда яйтина Аллаху изменить, а Коран хӀунда ца дайтина изменить? Я сразу изменить дан а ца мегаш, Библия, Тора цхьаьний хьайойтур яра, ша оцу фарси тӀехь нормально мотт ма хилла иза цу хенахь. Камла, я тоже поэтому подумал, дуй, Къуръан, Сунна, Къуръан, да, Къуръан, смотри, это не Аллах писал даже, не, ну, Цуьнан физический исполнение, я понимаю, хаьа суна иза муха яздина ду. Я имею в виду, цара хьадуьйцуш долчун источник божественный откровение. Иза-м Тора дац, иза-м Дала яздина, Библия яц Дала яздина. Ну, ас шеко хӀунда доккху, хӀунда билгалдоккхуш ду ас, дац? Я почему это подвергаю? Со шек ваккха оьшуш вац, со шек вац. Не, хьо ца бац, вообще суна бац. Шайна шаьш яздина книжка ю. Да. Смотри, охар вайтан пайхамаро яздина дац и боху цара, дуй. А как я могу там поверить в это? То не то, что и яздина ца хилла, он даже не сказал, со велча, хӀара яза а дай хьалагулделаш аьлла. И къуьйсуш хилла дуккха Ӏийна уьш цигахь, они не знали, хӀун дан тем более. Бурдисан долу аьлча. Иза тӀаккха цхьанна метте даккха мегаш дац иза. То есть нельзя, я не могу стать Ӏелам стаг, гӀазкхи маттахь и ша йолу материал изучить йина, Ӏелам стаг аьлла сайн название яккха, я должен университете вахана, литературный арабский Ӏамбина, юха коранический арабский Ӏамбина, юха и ша цхьа наука направление выбрать йина, и исламский, иза Ӏамина, юха достоверный, недостоверный хуй хадийш Ӏамдина, тӀаккха специализат, тӀаккха Ӏелам стаг хуьлуш ву со. Сайн маттахь и деша а деш, цу тӀера пайда эца йиш йолуш вац со, Ӏелам стаг муххале а хуьлуш вац со. И ду цигахь коьртаниг. Цхьанна матте перевод а ца мегаш, и хӀун богатый язык, и ма чӀогӀа мудрость, великий мудрость ю цигахь. Ас ешах цигахь ерг. Цигахь ерг 90% цхьа мудрость яц, юха-юха а дуьйцуш, юха-юха а дуьйцуш, одними и те же словами цхьа повторяться а деш, цхьа могуш саго дуьйцун долу хӀумаш ду-кх цигахь. Даже таханлера Ӏарбой меттан структури цу хенахь хилларг сравнить йича, там вообще огромная разница. Хьо цхьа 1500 лет назад там инзаре, инзаре шийра текст ю иза. Тахана болу нах кхетар боцуш шаьш. Вай сразу цхьа тафсир дан а ца деш, оцу Аллах, всемогущий Аллах, всезнающий Аллах, ша долу хӀума хаьа цунна, массо а хӀума хууш ву иза, массо а хӀума долуш ву иза. Цхьа буква, цхьа запятой тафсир дан а ца оьшуш, раз аьлла, цхьа книжка охьа а яийтина, любой матте хӀара де даккха мегар ду шуна аьлла, цхьа иза а дина, хотя бы и ши хӀума дан мегаш дацара теша цо. Мне нахрен надо, хьо Сауди, Египте бича иза, арахь бича баьчча, чиш даьчча, лелаш бу церан нах. ХӀорш дин хьоьхуш бу по Аллаху, как жить надо, по правилам. А нисса оцеран оцу университет уллера хьо ара ма ваьлла, цигахь арахь мочиться а деш, боьхал просто ког хӀоттабан меттиг бац цигахь, эхь ду иза, бусалба нах муха иштта меттехь. СагӀа а доьхуш, попрошайкаш, грязные, вонючие. Оцу нахера Ӏилма эца оьхуш ю Кавказера дебилаш, блядь. Муха оьду оцу нахера Ӏилма эца? 70 лет кхаьчча йолу бабка тӀехь цига йогӀийла я Марокко йогӀийла цхьана курорте ца йогӀийла европейский бабкаш. Цхьа статья яра-кх, цхьа Ӏарбо 17 шо кхаьчча тӀекхетта, ва, хьо сан любовь ю, хӀун яхьа динарг, со хьо езаш вара, дас тӀаккха одобрить йина выбор на месте никях дина. Юха иза Европе чувала гӀиртина, иштта шен майра ву, тот ей там в правнуки годится. Вукхара пошли вы аьлла, шайн никях, шайн местный брак царна аьлла, вукхара брак ца аьлла, хӀорш суде бойла. Судиться дийр, законный брак, чисто на любви основан. Иштта цхьа унизительный цхьа нах буьйла, и буьйла мел дерг леладеш. Аш цхьа скот ю, торгашиш ю, буьйгӀа цӀена, наркотик, ца наркотик, насилие, зудбераш лечкъа а деш, там забирают, по кругу пускают шайн малый, потом закапывают оцу песок юкъе. Цхьа жиммала а цхьа гӀийла ю и хаа ма деллехь. Иштта Ӏаш бу и нах, и туда ездят, у них учиться жить. Стаг дӀа муха вала веза, зуда муха яло еза, зудчуьнца вижа муха веза, гӀатта муха, и ша долуш цара Ӏамадеш ду хӀокхарна. ХӀокхаъ цара ца Ӏамийча хӀокхарна хууш ца хилла иза. Хьо 1500 лет назад цхьа а метте переводе мегаш доцуш долу книжки тӀехь ма яздара. Хьо дебилан шен хӀун дуьйцу а ца хаьа, хӀун боху хӀокхара олам олуш шайна хаьа. О, Ӏилма ду, о, Ӏилма эцна. Ну, вайн хаа ма хаьа, церан родной мотт бац, хира а бац, церан гӀиллакх-гӀуллакх ца хаьа. Хьо древний церковнославянский маттахь йолу текст чӀагӀ ваьлча, инзаре ца кхеташ дукха хӀумаш хуьлу цу юкъехь. Хьуна оцу нехан культура, оцу оьрсийн культура йовза еза, история йовза еза, царна нийса и тафсир дан церан христианский боху ас. Иштта хӀара а ю, иза заведение, и движение, иза базар. Иза, короче, массо а дуьнено и признать дан дезаш ду тӀаккха шолгӀа дерг, и вообще хаза ду. Я хьо уггар самая технологичная страна, Япония должна это признать. Юкъа даккхалаш бохуш, лелаш болу нах буй, цара юьйцу и бред. А и цаьрга признать дан, это хьан фарз ду, сан фарз ду. ХӀинца со Европе ву, кху дукхахберш, кху чохь Европе, халиф ву Европе, ветеран ву Европе. Со Афганистана, вот это. Ну, машалла, со кест дӀавогӀур ву на землю праведных мусульман. И иштта Ӏаш болу наха, короче, хӀокхеран и бича дӀасабаржа бан безаш бу, фарз ду иза, дин даржа дан дезаш ма дуй. Вай ас сайн урамехь хӀунда ца даржа дина и тӀаккха? Просто не то, что гена дӀаваха ца оьшу хьуна. Если сайн урамехь, вот где я жил, цигахь ма бара. Буц уш бар, ламаз ца деш, зина деш бар. ДӀаваха, дӀаваха, цигахь ца до, иштта ял алар цигахь. Цигахь цхьа дика вешаш хьаоьцур гой хьуна, олий, гойтур. Иван, Иван. Вала, дӀавала, хӀокхара, цигахь, давай, тӀе дӀаела, цигахь ца оьшу, вот. Дийца волуш. Ну, смотри, ишта. Сайн латта, синца волун со, вах вели бехк бу. Сайн латта, не конкретно со вац, ас вуьйцург со-м и бред яржош лелаш вац. Шайн латта хӀума дан нах ца хила, ницкъ а ца хила. Тхо гӀийла бу, тхо тхайн махкахь дакъа ца дуьту, тхо шишанаш тӀе хиъш бу, тхуна гӀо дайша аьлла, хьабаьхкина болу нах кхузахь. Оццул и бид муха кегабийр бу, муха леладийр ду и хӀума, оццул шайн чам муха боккхур бу. Просто шоке ву-кх со, хӀинца цхьа жима ойла йича хуьлу. Не, цара зог, цара ша боккхуш баларам, тӀохал дӀабара суна уьш. Цара дин вай къам дац, царна тӀе тосуш ма и диларш яц, уьш каждый нохчи иштта дӀаяьлла хӀума мотт. Йо, тӀаккха баккъала гӀо оьшуш волу саг ву, Халиф, действительно, цхьа гӀо оьшуш волу саг, и гӀо доцуш вуьсу иза. Я оправдываться деш лела веза цунна. И ма ду обидно дерг. ТӀаккха, Ӏа баххий, молуш берш, уьш, уьш меттах бахийта, ну, цхьа нормально шайн, хӀу иза, шайн тӀехь дола дайта цхьа. Цхьа программа ю цаьрга, Ӏарбойшаьрга вайна елла дуй цхьа, ца волу? Ни хрена яц-кх церан программа, церан программа кортош дахий, куьйгаш дахий, тӀе тӀулгаш деттий ю-кх. ХӀун хир ю церан программа? Страх, страх и террор. Кхин цхьа а ни хрена программа бусалба динехь яц. Страх, террор. Вайн Нохчийчохь ша йолу певица, телеведущий, ша йолу модель хиджаб боьхна ю, и оцу сцени тӀе хьала мел йолург, оцу телевидени тӀехь мел 99% цара шайн луучу хенахь дӀа а етташ лелош ю-кх уьш. ХӀун дина тӀаккха хӀинца? Хиджаб защищает от зина, вон хӀун яхь дина, йолах долуш. Что ма ца хуьлу? Коьртахь йолах долуш, молла юкъа а хевшина, временный брак, мутӀахьа а йина, иштта хила ма хуьлу. Мара ю яц дуьйцуш дац тӀехула тӀе. Главное. Хьаькамий. Проспект, бля, хуьлу, Роза Люксембург бара моьтту, центре тӀебоьдуш болу, четвёркаш газетчина хиллачигахь. Как это улица? Роза Люксембург ма бацара иза. Клара Цеткин бара моьтту суна. Зо, худо, сабар де, хьо гена валле, ма бахьаца иза. И конкурс выиграть йина, и вер са, юха баш туч болча, худо. Ас боьха цхьа дош ма ца аьлла. Буса ден чеба ца мегу буямаш де, знал. Шу бухач деш, вора, наус, цхьа ФСБшник. Ва ма бу, ас отлично динера, худо чура. И, уьй, короче, повторять дина, да, и, хьан шен хаьа хьуна, ма де, повторять, ца гӀуш, или шозза, или, ну, уже обиход ма дайта, дош. Да, чохь, со хаьа, зорг хӀун дан ван до, ала хӀума доцуш, Ӏаш болчохь, вуьйраз дитта, хьо со орш бу шу нохчий, Ӏадат ларде бохуш беш, дӀаяхьа вал. И йоккха стаг хьаехинера, Славанхо. Короче, дукха блякат до, иштта али ас тӀаккха, со кхийти. И пайхамар, и пайхамар, это лица аьлча, ша даган гӀолохо. Иза цхьа вукху миска хила хир ву-кх. А цара доцург тӀе а кхоьллина, короче, цхьа галваьккхина. 32, хьадис достоверный. Бухари, Муслим. Да, первый хадис там появился, ещё раньше, да, нахрен, кег било цо, лел был, нахрен, юкъа хила ду. Какой там хадис может быть? Не, смотрите, Хале, Хале. Хале, цхьа новость хьахье ван. Француз, давай, вистхила. Вист, иш волос, со хӀу алачу вара. ХӀинца уьш беши, молуш беши дац, это цхьаъ ду, со тӀехкхийна дуй, хӀинца цхьаболчара иштта компани гӀо йолу дела, иштта церан дӀатарло олий, иштта хӀума до. А надо тогда Уьш болчара, молуш болчара дин къоман зе ца до, ана. Цара шайна зе до, дин къоман зе до цара. Ца дало, да, нийса бах, Дела даккха, цхьа проблема яц. ХӀинца со хӀу алачу, и хӀума дӀадаккха, у меня есть один вариант, да? ХӀинца ца уьш беши, ца молуш беши нах буй, царна юкъа дӀахеца хьайн бер. Кхетий шу, хьан чохь латтина дуьтур ма дац хьан бер, уьйза, не выходя, школа, домой, всё закрылось. Нет, ходи туда, культурные люди ходят, цара дӀатарло аьлла дац. И мегар дац, и мегар дац, дӀахадо ца деза. И дича хӀун хуьлу, цуьнан последствияш йий, иш йийца еза бериг, мегар дац а ца олуш, мегар дац аьлча, кхин а марзлой. ХӀунда ца мега, бахьана дийца деза цуьнан последствияш, цу хӀумано деш дерг. Да, это тоже вариант. Но и со хӀу алачу, хӀинца и дӀадолар дуй, и молуш беши, а если компания хуьлу, а молуш беш. Царна юкъахь иштта бер дӀахаьттича, он, вероятность 99, что он будет тоже пить. ХӀунда аьлча, это доказано. Со хӀу алачу, тӀаккха есть обратное И вай кху чохь дийца хӀума дац, вай къоман маларца, озарца цкъа проблема хилла яц. Иза шена хӀораммо лично шена. Не, аса вай обсуждать дан даш хӀума дац, молти барамехь цхьана чохь оьшу молла йолуш, беха чохь тухуш кад болуш, хетий, хьайна ду вай, цхьана чохь молла тухур оьшу, беха чохь шайн паьтта йоккхуш берш хӀума гӀовш хет. Уьш цхьа а гӀовше новкъа а бацара, я гӀовше пӀелгаш ца Ӏиттора цара, хетий. Иза шайна лела хаьара. Молуш валахь, уьш валахь. Я хьоьга кӀоза мала а ма ца боху. Я вукхара ца боху хьоьга, ахь молла ца еш, ахь стаг яц, хьо молуш лелаш вара. Иштта цаьрга цо, и цхьа юкъа меттиг шен лело дезаш, меттиг хууш. Шен барам болуш хӀума дара ша дерг. Да, да. Ма ца оьшу, вац, ты чё уже, маьрша тӀегӀерта, вартийла дац. Ала, ахь стаг суна гина вац вай къоман. Молуш вац, ахь суна-м ца гина вай къоман. Это, деца, хӀунда аьлча, цунна ден ваша хила магар молуш, цунна да а хила магар, цунна ваша а хила магар, и цхьаъ молуш вацахь. Иза хӀора дийна молуш цунах болх некъ бина лелаш ма бацара. ХӀинца кхара дог этӀам тӀе а хьолхана иза къоман, это, и дӀа а лачкъина, цхьанхьа догӀуш шен ден докъе, къайлаха кхулахь хьахо, сиц молуьйтуш ду иза шен да велла докъа тӀедеттарг, сиц. Это кхо мах боккхуш, кхо мах болуьйтуш, ден докъа тӀедеттарг. Но заметь, Халиф, и молуш верг ву принципиально, цо молуш ду-кх в любом случае. Да, да, хьо цун шен понятие ю, шен цун малаха, Ӏад тӀа, эвите, хьан кхин гӀуллакхаш ма ду листа дезаш. Эц, например, и молуш волчо шен дахарехь дер доцу зе дина-кх вайн, тахана бусалба нах бител, бит гуш бу-кх вайн. Молуш волчуьнга иттаза юхавеачий телур боцуш, нана боккху бител Ӏаш бу-кх хӀара бусалба нах. И малар-м гӀазкхаша юкъадаьккхина дуй хаьа суна, и вайн нохчий юкъа. Дац, Ӏийсас юкъадаьккхина ду, Ӏийса пайхамарс хи чу пӀелг дӀахӀоьттина, Ӏийсас юкъадаьккхина. Ӏийсас даьккхина ду. ТӀаккха хӀун ала? ХӀинца тӀаккха, Халиф, цхьа вопрос ответить де. ХӀинца и молуш болу нах, алсамо хилча, вай пачхьалкх юй, зе ду. О, Германехь мел верг молуш ву-кх. ХӀокхара хин меттан пий молу-кх. Хин меттан пий молуш боцуш, хӀора шайн выходнойшкахь плотно са докъуш боцуш, законный пачхьалкх ю кхеран, медицина ю кхеран, шен ден докъа доцург ша дерг ду кхеран, техника ю кхеран, ша йолу хӀума ю кхеран, инфраструктура, хӀун хилла тӀаккха, молуш бу кхуьш. ХӀора дийна молуш бу кхуьш, хӀун хилла кхара? Халиф, ца оьшу хьан. Со хӀун алачу, кхо тип адам ду. Вообще ца молуш верг а ву, Ахьа ма бах, нормально молший гау, а третий вообще алкаш. Кто из них хороший? Ну, не хороший, а лучший. Алкоголизм лечить еш учреждение хуьлу дукха совваьлла, милш вай капельница хӀума хӀотта, организме де хьа ца дехачи, организм нисъеш, медицина хила еза, совваьлла нисвеш. Не, а гӀаж я, ши, те шариӀат, тӀе те гӀаж тохара, малар ца дезаш, дӀа ма ца долий? Аллахо кхайкхор ву ей чохь. Аллахо шашлык йийр йо вех бара, хӀукх ма ца хьуна цо? Это не вариант. Всё, дӀадерзаде вай хаттар. Тема. Алла, вай юртахьа СБ ю ара иккхина. Ну, шариатский хуьлу. ТӀаккха хӀокхуьнан лулахо шен СБ-хь ву, оцу движенехь ву балхахь. ХӀара хӀокхуьнан лулахо тӀетаьӀӀина шен дона, миччанхьа расоле хьуьнан чу ву веди, ши-кхо накъост вовшахкхетий шайн тӀебогӀуьйтуш Ӏаш. Цхьаъ тӀекхаьчча, хӀара лулахо хилларг Ӏадвитина цо. Ахь хьо кхин караваха мегар дац, шозлагӀа иштта лаьцна цо и, вала хьайтагай, хьо юхаверза я аса гӀажнаш тӀе дӀавуьгу хьо аьлла. Вай, бохуш, кхин вистхуьлуш ца хилла и цунна дуьхьал да, шен лулахо. ТӀаккха кхозлагӀа хӀокхо хӀун дина? Алла цхьана гӀалахь елахь цхьана гӀазкхичуьнгара и коча оьллина и крест яц зӀе. И крестик дона коча оьллина, шен дика юха хьуьнан чу друзьяш царна. Юха тӀекхаьчча кхин кхозлагӀа. Всё, ас хьо шозза предупредить вина, хӀинца хьо кхозлагӀа каравеана, ас хьо дӀа ца вуьгуш ца волу, хьо лулахо валахь, иза важа там, всё такое. Варт аьлла, нуьйдарчу бух йогӀуш, коч ятӀа а йина. ХӀай, тагай, ас дин хийцча мукъана витахь со, Ӏад бахара цо. ХӀинца бела а белла дац, ша вега шариӀатехь берш. Нагахь Ӏадвита, короче, метто, наха новкъа вац и Ӏадвита аьлла. Иштта витира цара, и воккха мужик вара иза. Ну, шайн бала дац иштта цхьа, тӀехӀоьттина бала, заглушить бай айса олий. Ахча даккха меттиг яц, я жить яц, цхьаъ а ма яц. Короче говоря, ахь цхьа бизнес хьаеллахь, туьк хьаеллахь, цхьа хӀума леладахь, налогаш, юха хӀора баттахь хьан чу хуьттуш йолу неӀарш етташ, свет, газ, вода, коммунальный охьайилла, хӀара ду, важа ду, цхьа а медицина яц, хьо лоьхуш тӀе воьдучу аптека чу хьожа вогӀу. Короче, боккха бала ма бай оцу нахе. ТӀаккха и плюс ду, тахана и цхьана вай цӀера связь ваьлла сан. Муха ю обстановка боху. Телеграм чохь вегий, кхин хӀун боху цо, Инстаграм чохь вегий, дӀахьуш ву боху, ег молодёжь дӀахьуш ю боху, короче, на Украину. ТӀаккха хӀинца большинство вай антитеррор, цунна хьехам, кхетам, и шадерг хӀинца. Ну, вай хьал дукха, вай хьал ца довза, вай бакъо ца йовзийта. Тахана хьахна ма дарий, как раз YouTube къовсуш, бакъ дуьтий Нохчийчохь бохуш. Цхьа дира вай, Ӏуьйранна. Вот поэтому и опять пришло. Дукха бераш дика бах, короче. Вай цӀахь интернет через пару лет по талонам хир ю. Има сон, талон вар до. ФСБ-гара, МВД-гара талон йоккхуш чувала до. Северная Корея санна. Ну да. Ну, главное, вайга ла ца доьхчахьана. Шу тхан кога кӀелахь ду, хӀуьлла Европехь болу антитеррорерга ла ма деха. Телеграм юй хьан телефон чохь? А, хьо цуьнга ладугӀуш ву-кх тӀаккха. Хьо нисвала гӀерташ ву, олий, тухий тӀам тӀе дӀахьажош ву. Хьалакхуьуш долу бер долу, 19, 20, 25, 30. Любой шайн каравеанчунна сразу телефон проверка еш ю. Ши территория ара еш, тӀенер йо, туьйла дац, и, йо, си башка Путин дац, ой, дац. Хьоьга хетта, хьан хетта, хӀун ларйийр ю, хӀун ларйийр яц, хьоьга хоьттуш ма вац. Со ца баха, цаьрга баха, шен Ну, нохчичо лар а еш, уьш бу буьйцург, уьш бу буьйцург. Цхьа хӀума дац, цхьа балхахь воцург вац, цунна йолу бакъ ву цу балхахь болчеран. Иза 100 процентов. Я шен выходной да вац, я шен хачи да вац, и шен доьзал гуш, ахь шо, кхо бутт, ши бутт, бутт, дезахь шо бер ду. Цхьа вообще цхьа волу нохчи ву, цхьана балха волу. Цул а маьрша вац, цхьа балха верг. Да, шайна юкъахь цхьа кехат вахар вар, им ду цу кхин ни хрена, наоборот, балха воцчул а тиша хьал ду балха волчун. Представить де, Халиф, ас кху чу хьахдира моьтту суна хьалха. Хуй иза цхьана шарахь, шина шарахь дара моьтту суна. Цхьа 300 хӀун аьлла тысяч гулдина. Просто ППС балха дӀахӀотта, и взятка а елла. Вай гергарчара шайн кӀант и балха дӀахӀоттина. Первый сменера, второй сменера. Кредиташ эцна балха бохург мел баро, мел бу, мел хала даьккхина дара хана яхча, 21, 22 шо кхаьчча пацан. Шин кӀирнахь болх бира цо, по-моему, буьйсанна герш тоьхна вийра-кх иза. Заводской районехь вийра-кх иза. Сан мехча кӀант вара-кх иза. Ничего себе. Ну, иштта дукха ю случайш. Инзар термер долчу. Ас оцу нене мел чӀогӀа бер, деций, Да, да, дӀахаллакхуьлуш берш, схьахаллакхуьлуш берш вай кӀентий ма бу уьш. Это, халлакхуьлуш берш вай кӀентий бу, дӀадоьдуш дерг гӀазкхий, Ӏарбой хӀума ду. Представь берш, бойуш берш вай кӀентий бу, дехьа вара, сехьа вара, юккъа, массо а Ӏуьрга. ДӀадоьду чекхдолуш дерг гӀазкхий, Ӏарбой хӀума ду. ЦӀена бакъ ду-кх. Дела даим бакъ ду, вообще эхь ма ду дуьненахь. Эхь ма дара, иза дан хӀума дац-кх. Хетий, против них не пойдёшь. Ну, дан хӀума дац, хӀокху чохь вистхилча уже это шаг. Вай къоме къа ду-кх до такой степени гӀап аьлла, тӀе сетка тесна. Латтош бу-кх уьш, ма онда хӀума ду вай. Дела биъ, Дела хӀаллакбане. Шайн оцу арабский, российский, шайн конституци. Дела хӀаллакбойла уьш, везан Дела. Цара чучу тухуш ма, цхьа хеш ма, цунна Ӏилбуракх тӀехь волу дерг. Чохь Ӏаш ца ваьхьа, эпмеча ца ваьхьа, йодуш, хьавогӀуш. Может, карма буй де, ваьцу? Под музыку долу азан дагӀайта дезий те, маца? Эццана, Ӏилбуракхе, цхьа хи а молуьйтуш, ца даӀа, иштта яхханча, чу туро. Эца эфире валийо. Ибрахим, чу туьйгӀарий, как положено. Ибрахим, название хьали шуья яц ала просто. Бакъо ца ло. Лички чу йойту. Оцу вай канал чу кхосса. Да, да, здесь, чтобы рекламу не делать. Ибрахим, а на какой волне они сидят? О чём они там толкают? Хьай, Макс вацара, сан друг. Марша вогӀу, Макс. Муха ву, хӀун деш ву? Тесла, марша вогӀу, всё. Марш, со всех сторон, с каждым днём эти каналы открывают и всё толкают против чеченской культуры. Я не знаю, чем помешала чеченская культура, кому помешала, как помешала, чем помешал чеченский народ. Макс, Макс, хьоьгара цхьа пайда бер бу хьуна, шен зама ю, шен хан ю, шен иштта цхьа болх бу хьуна, хьуна тӀехь лаьтташ иштта. Жди, всё. А так, молодец. Я очень сомневаюсь. Не, конечно, есть возможность любой хӀума нахала даккха, гӀар даккха ша волча. Это очень хорошо. Дика ду-кх, хьо цхьаъ мукъана цига кхаьчча, иштта къокъ аьлла охьахайна дуй. Молодец, хьайн къомах дог луш Ӏаш ву хьуна. А шаберш ФСБшникаш бу аьлча, со ма бокъала цхьа гӀазкхи цхьа канал хир. И дика яра, Ибрахим, 10 из 10 сарказм. Ну да. Вела, иза мел цун сарказм. Со он со нормально, гӀазкхи ребяташ хир бу, друзья, коллеги, ФСБшник сай. Вистхили со аьлла. Ибрахим, марш во, мокша мо. Ичкери байракхи дӀатоьхна. Ну, Маша, был нормально, на ходу. Да. Со хӀун аларч вара? А, соьца дас йийцина йолу жоьжахати, ялсамани юй, и именно жоьжахати гӀур болуш берш буй, Ӏарбойш бу-кх. И кхетий шу? Да, мукъа. А, иншааллах, эр ду вай. А, да, мукъа. Нохчийн мотт. А как ты думаешь, почему там должна быть жара, а не холод, например? Ну, замёрзнуть. Жоьжахати это не горе. Жоьжахати это значит как бы темница, там мало еды, там мало пищи, но чистая. Но тебя будет кормить мало и будет тебя. Как в тюрьме. В тюрьме есть же там мало еды, там невкусное. Вот так у тебя будет. А ялсман это там, где будет вкусно, приятно, там, гергара нах, ша болуш, та хазум хир ду. Не, не, не. А уьш чу до цигахь до чакхарш, дуй там гуреш, А, кхин хӀума ду цигахь. А, дуьйцург дац цигахь, вуззалц яа хӀума хир юй, хӀара де болуш. Там только оргии будет, орш там дац, а кхи цигахь хӀума яц, Ӏарбош обещать. Ялсман, нохчийн ялсман юьйцу ас, нохчийн ялсман, дӀаваханчийнахь. Конечно, воши тӀекхочур ду синош, воши. И эцунна Делан керахь ду и хӀума. Ну, дӀадаханчу бен хуур дац вайн, но данный момент вай хӀуъа бахар, Ӏарбоша кхоьллина йолу вайна ялсамане жоьжахати вай нагахь санна и юьйцуш елахь дуй. Цхьаьллиг цхьа хӀума яц-кх цигахь. Цунах кхера а кхин. Хьо дуьнен тӀехь лела Ӏан далар вайн цӀа ялсамане кхачале. Ну, ялсман, во, смотри, и ду-кх, и ду-кх. Ахь нийса как я представлял ялсман, смотрите, ялсман яц, хьайн дагахь дерг дуй, хьуна чекх са гуш, хууш хир бу дац хьуна дуьхьал кхеттарг сага, там охранники будут, эти, ангелы, прочее, прочее. Я так представляю. Безбородый мацар чу. А, дӀабала, безбородый. И буьйцуш берш бу, иш бу-кх. Юридическое заключение о незаконном изменении конституционного строя Чеченской Республики Ичкерия 11 ноября 1996 года 1. Введение У меня другая религия. Составлено на основании анализа текста Конституции Чеченской Республики Ичкерия, принятой в 1992 году, а также редакции измененной 11 ноября 1996 года. Далее Конституция Идигова, Джаннат, ялсман цхьаъ яц шайга. Фирдовс, Джаннат, хӀун аьлла дина, мина ворхӀ, бархӀ ялсман ма ю чохь. Нарушают порядок изменения основного закона и противоречат ранее установленным положениям. Вершина это, Фактические обстоятельства в оригинальной редакции Конституции статья 4 содержала восемь частей. Шестая часть прямо устанавливала светский характер государства, религиозные объединения отделены от государства. Последний Фирдоз ю бах, Джаннат первый ниг ю, второй ниг ю, по-моему, что-то я подзабыл. Короче, Фирдоз бах. Указано СТ. Четвёртая часть 2 исключить и СТ. Четвёртая часть 6 изложить в следующей редакции. Ислам является государственной религией Чеченской Республики. Однако прежняя часть 6 не была официально исключена или заменена. Правового акта. Новая редакция части 6 сместилась вверх и стала пятой по счёту в итоговой версии статьи, что подтверждает факт подмены. 3. Юридическая квалификация 1. Ну, все они большегрузы. Астагфирулла, дуьххьара нийса ца маса гуре, дуьххьара. Не, ну можно там. Давай, Макс, хьуна бусалба дин Ӏемаш лаьтта хӀинца, сенца дуьхьа эли кха дуьхьа. Ну, можно там выбирать, чтобы были двойки, тройки. Вот, и дийца вал со, Макс, и дийца вал, хьажа. Первый чун хьо тӀе вахчи, всё, хьайн там бина, шолгӀачун тӀе воьду. И цул хаза ю-кх. Цул яккхий грудаш ю цун. Так, хорошо, хӀокхунца там хила. КхоалгӀачун тӀе ваха. И оцу шиннел хаза ю. И вот так 72. Собар де, сразу дӀа ма воло. 2040, 2080 лет. Уж марбоьхкуш просто. И спектакль ловзаш Ӏавеш хьо. Цхьа гури 40 шарахь мара а ваьлла, 72, что ж умножить? 2, 72 умножить на 40. 2080 лет. Просто марбоьхкуш а ма веза, процедураш ма ю цигахь. Вы себе, и умножение математики ю. Ну, ю да, он просто так, как дӀакхочча, да, ма, 40 шарахь, цхьа мара а ваьлла, точно, мара а ваьлла, Ӏийна хабарш дийцина. Дац, Халиф, лийча а луьйчуш лелавеш ву цига или ваьлча цӀа бен луьйчуш вац цига, муха ду? Вообще, хьан хьацар дуй? И хьан хьацар, дохар, пайхамарина тӀе хьалаегӀош хилла, юуш лаьа хӀума хьацар а хьуна, наоборот, хаза хьожа йогӀуш, во благо вури боху. Вообще, лийча веш дац. Пайхамар луьйчуш ма ца хилли, 11 жӀаьла болх бичи цӀа бай. Халиф, кхо рикаш ду ма бах, цу чохь цхьаъ вино ду боху, важа молоко ю бах, важа, хӀун аьлла ду, шовда ду бах боху. Иза ма ду цу чохь кхоъ. Риками будешь, хьайн лаьхьа ор вино долчохь кеча. Астам, тӀе бахьайтанчохь лийча араваьлча, вино долчу яккха хӀун ду? Акхбор, и хӀумаш дуьйцуш дуй, вай цӀахь тӀом эккхийтина дуй, иштта, хӀу иза, миска нах буй, шен хӀума йоцан де дац, зато у меня будет рай бохуш дац. Я Ӏарш хи. Вот цундела, хӀара молодёжь ю иштта Ӏехош. Оцунца. ТӀаккха пропагандица. А первый реальный, хьайн багош хӀоттош боху санна, хьайн вижина Ӏуьллучохь Ӏуьйранна гӀо-гӀо-гӀо, кема чу а гӀерташ, пикировать деш, хьайн нохчийчохь и нана боккха тӀом болабелла, реально, всё. Хьуна, ты забыл. Ялсамани забыл, жоьжахати забыл, всё забыл. ТӀаккха дона ара ца ваьлча ца волу, къам хьалагӀаьттина, инзар даьлла, бераш, зударий аган чохь долу. Всё уже начали, они напали. Понимаешь? И в этот момент дух муха леза. Представь, да, нохчо, ай, цӀена хьавогӀуш волу, ай, цхьа лишний хӀумаш доцуш. Вот. Реально, хьо чекхваьлли-кх, ты закалил себя духом, если выжил. А те ребята, которые в то время всё, сайн къоман дуьхьа аьлла. Ху, хьуна, суна, и веллачунна, садаӀа ца лаьара, шен семья хила ца лаьара, ахча хила ца лаьара, цӀа хила ца лаьара шен дом, я всё устроился в жизни. ПаргӀат ваха ца лаьара, сакъера ца лаьара, садаӀа ца лаьара царна. Дера лаьара. Зато они шаьш лийр буй хууш, полностью дона, шайн синош даже на кон хӀиттош. Чекхбовлу кӀентий ма бу уьш. Ас дуй, дуьйр ду аьлла, шена гина дойзий шена аьлла дац. И хӀума хезий хьуна цо дуьйцуш. Бакъдерг со вай гергара нах волчохь. ШолгӀа встреча яра сан цуьнан, кхузза хилла со и волчохь. И шолгӀа со и волчохь волуш дийцира-кх цо. И бӀаьргара дац, и до такой степени, просто цхьа борз яц, цунах тера хетара суна. И, короче, бӀаьргара, и вохху аьлла, и хих буьзи цуьнан ши бӀаьрг. БӀов аьлла, бахана, оцу стол тӀе цуьнан и хин тӀадам вахьа боьжучу хенахь, и бӀаьрг негӀар ма ца туьйхира цо. Представь, ди, и хала хетта, новкъа деана. Цо боху, шен дог меттах мичахь даьлла хаьий шуна, боху цо. Шен къомах дог лозуш. И маца иштта. Шен 7 шо бара цо, я 8 шо бара, хан йолчу хан Сибрера, ну, с тех степей, цӀа вогӀуш, шен ден куьг лаьцна, ша хьавогӀучу хан, иштта богӀамаш дара, ну, столбики, дорога была. Мы по этой дороге под охраной НКВД шли, боху, шен ден куьг лаьцна, иштта цӀа валош ша. Ну, Нохчийчу кхаьчна уьш, как бы, цӀа богӀуш хилла уьш. И в этот момент шен дас шега вахьа а хьаьжна шега: «КӀант, хӀара хӀун некъ бу хаьий хьуна?» — элира шега, боху. «Ца хаьа», — элира ша, боху. «ХӀара вай дай кешнаш дуй, церан чарташ хьа а дохуш, цунах бина некъ бу хьуна хӀара тропинка. Хьайн къоман салти хилалахь, хьайн къоман тӀехӀотти хилалахь», — аьлча, шен ден весет ду ша кхочушдеш бара-кх Джохарс. Со сайн къоман салти ву шуна, аша аьлларг дийр долуш ву шуна ша. До генерала, оцу керста, оцу боьха хьаькхаш юккъе вахана, церан вооружение йойсу суна. Уьш онда бу, уьш чӀогӀа бу, церан герз чӀогӀа ду, ша дерг ду. Тут надо ещё, ну, тактика. И къамел цо динчу ханна, валла, оцу чохь кхин Ӏа а ца велла, ахӀен декъа вилхира-кх со оцу чохь цунах. «Хьавал, хьавал», — элира Джохарс. ГӀарт аьлла цхьа боьрш дац цхьа, ох, вай, сайн жизнехь дицлур дац суна цо. Къуьллина мара а воьллина. «Сан мегаргделлехь, сан кӀант», — бара цо, цхьа эли цо суна, я уже тхьуза ваьлла дац. До такой степени святой стаг вара-кх, Делан дуьхьа вара-кх, и бакъ ду хьуна. Он необычным был человеком. А никто его не знал. Даже вот просто, чтобы подняться до генерала, это же мел онда хӀуманах чекхвала веза, веза. Представь, да? Хьажа, генерал хила чекх-м вац, дукха бу цигахь генерал хила дуьйцу, и гӀазкхашна до сих пор служить деш, и Аслаханов, и ерриге, и Шоблов. И послужить дарх ма ца тоий вай, ас бохуш дерг хӀун ду, бехк ма биллахь. Просто этот человек просто къоман кӀант хила ду, чекхваьлла вара. И ду ас бохуш дерг. Генерал хиларх дац и, генералшна хила ма хилли. Хезар, генерал хилар чӀогӀа хӀума ду. Алаудинов генерал, вайн мел сийлахь хӀума ду. Эти, Алаудинов ма ву генерал. ЧӀогӀа хӀума ду дера. Аса-м вац ца бахий, генералш хилла боху ас, Алаудинов вистхуьлуш, суна иштта гордость хуьлу, хазахета суна иштта. Нохчийн кхин цхьа генерал ваша ду хӀинца Алаудинов, сех ца эцча ваха вистхуьлу. Не, цхьадолу хӀумнаш-м олу цо, но всё равно гӀазкхашна служить деш ма вуй. Забар еш, хьо ца кхетта, еш, забар. Ну, вот, должен, вот, забар. Хьо кхетар, хьо кхетар ваша. Не, шен мысль йиц ца ялийта, хезарца тӀехь держаться деш, отвлекаться ца до цо ахь дуьйцучун. Хезарца боху гу ду, вайна генерал хилари, майор, генералиссимус хилар, цо ца бина вайна яхь кам. и нохчийн къоман кӀант хилла дӀавахара. Цо Хизрит миска цу тӀехь ю, цундела цо отвлекаться ца до. Джовхар лаьцна хӀума ала гӀертара. Забар яра цо, цхьа забар хӀума йолуш вара иза. И Чечнехь долуш шу хӀин, и число дагадогӀуш, 9 марта, 95-й год ду, кхин хьалечуьра арадолчу цигахь дара тхо. ТӀаккха и цхьа лазийнарг ас хьалха дийцира, цхьа снайпер лазийнера, Веданара вара и кӀант. И къонах кӀант хиллера, цул тӀаьхьа масийттаза лазийна. Цигахь лазийра, цига кхеттарг чӀогӀа кхеттера, цунна кийра бохош, куьг лаза деш, рикошетить дина, бронежилетах кхетта. Рикошетить деш, куьг кхетта, куьг тоха деш, но кийра бохийна бара цо. ТӀаккха и лазийна эца Чечнара арадовла, дахьа ма ди Чечен йистехь Ӏаш дара тхо окопаш уьш я, эца а вара. Ара а велла тӀе а вахана, вообще цхьа а ваьхьаш вац, цундела гӀаьскхаш гуш, цхьа етташ, цхьа етташ, кхин дӀа шера меттиг яра. Ну, хӀара, короче, шина оьшца хӀуш кхо ваханера, эца дохка йолчу шен шен бахьана кӀел лахо шена. Ну, кхин гӀаскхи вийна кхо. Ну, церан заметить дина тоьхна. Короче, лазийна тӀаккха. Цхьаъ хьан вогӀу, хьан веана, воьхна ву, короче. Вай шиъ вийна, ша хала хьан веана, аьлла, воьлхуш ву-кх. ТӀаккха цхьана агӀор забар яц, эца юьртара ара а долу, уьш болу агӀор, и шера метте йолу тӀе а вахана, мичара какой там ара, та, та, аш. Ну, уже хьава доьлху аьлла, бархӀ стаг ву, бархӀ стаг. Ву-кх тхо метров 200 иштта. Метров 200 иштта хир ду кхин цӀено. Двухэтажный дан долийна ду, первый этаж йина ю, второй этаж я йолийна ю, уьш бархӀ стаг ву. Цу чу ши пулемётца, цхьа красавчик важа, ручной пулемётца ши стаг чу хаьа вай, тхо прикрывать дийр ду аша олий, тхо ялх стаг носилкаш эций тхайна тӀера совмашнахий, разгрузкаш дӀайохий, цхьацца автомат ма эций, охьа а таьӀна дӀадоьлхуш ду тхо. Ну, гӀаскхаш тхо дохуш гуш ду, но всё равно ца вуьту тхо. Кхоьруш ву, но всё равно хьатакхо веза. Лазийна хила там бу, хӀуъу хила там бу аьлла, буьтий дац аьлла. ДӀадоьлхуш ду гӀаскхаш тхо дохуш гуш дуй ма. Ца гуш хилийла дацара, но цаьрга гуш. Ну, гӀахьчун тӀе дохча, ну, цунна тӀе кхачаза ду, иза улле тӀе вон хилла. ТӀаккха цхьа ориентир, цхьа дечиг йолчу боьха богӀамаш дац, цхьа керчаш богӀамаш дугӀий, но керчаш хӀиттийна яц, просто богӀамаш ду-кх цигахь доьха. Нах шен юкъа йолийна. Цхьа богӀам ориентир йолчу, да, да, олий. Масийтта снаряд ду. ТӀаккха ваха, я, что уже масийттана велхавара тхо, виъ лазий сразу, со кхин цхьаъ воцург. Ну, уже кхидӀа да, ю, уже автоматаш, пулемёташ, тӀо йолийна. Короче, я дӀатакха, я хьалагӀатта, цхьа хӀума важа хьатакха важа, вообще дуьйцучехь дац. Акхар цхьаъ шу и чӀогӀа лазийна ву, лаг кхетта кхечанхьа еттел, вуьш еттел бу. Короче, акха бежик, вай, кхин цхьа агӀо яц, хӀинца юхадовла хьовса, аьлла. Цхьамма ша лазий важа, акха цхьаъ шиъ лазийна гуш, вукхо ша лазийна аьлла, вай, аьлла. Забар ма яц, аьлла. Короче, акха шайн хьатакхарг хьатакха, кхин чӀогӀа лазийнарг ас хьатакхор ву, аьлла. Акха хӀунда аьлча цуьнан кӀий, цӀий дӀавахара, цӀий дӀаоьхуш ду, лаг чуьра кхечанхьара, акха цӀий дӀаэцча вайна хаьа, цӀий хьан нагрузкаш мел ю, кхин сов дӀаоьхур долу дела. Акха, короче, и, хӀума ма де, ас айса, акха цунна доьхкал, эц дӀатекхош ю, кхин цхьаьнга дӀатакхе, цо шега цхьа лоьхкий лазийна. Ну, цунна кхунна хоьа йолийла, ша акха текхош цо вали шен уже ша куьг хаалург лазийна ду шен, шега текхаделла, хьо дӀатакха, аса дӀатакхор ву. Юх, дӀатекха гӀерташ, автомат шен ваккхийса уже, главное, долу текхачехь, дуьйцучехь дац аьлла. Ну, сайниг ваккха ваьснера ас текхаш. Юха всё равно цхьа автомат хьаэца еза кхел йолу ю, тӀеккха автомат тӀе буьйлахь ваьсна. Хьаэца. 9 марта дагадогӀу суна. Цхьа байина денош иштта дагадогӀу суна. Цхьа гӀалах байина иштта. ТӀаккха тхо текхаш, и, именно тхо текхаш гуш дац царна, но эцу квадрат го царна юха. Тхо юхадовлур долу метте миномёташ етташ уже. Метров 100, давай, юха такха вариант я. Ну, цхьа жима дехьа, цхьа аьхка, аьхкана, еш аьхкана юкъа церан. Керт тоьхна яц, бомбаш ду, аьхка, аьхкина иштта цхьа юха. Цхьа гуьйран аьхкина хиллехь муха хуьлу, къаьстина юха яц ши уже. И юккъа цхьа 100 шел иштта цхьана делла, 100 шу кхачахьара аьлла, гучара вер вацара. ТӀаккха эца юкъа кхаьчча жима паргӀат долу тхо. Уьш тӀекхаш, эца и вукхара пулемёт етта, тхо прикрывать до бохуш. Цаьрга ма еттел чӀогӀа и мохь хьоькхуш пхьегӀаш дац, цундела цара прикрывать мел ду, тхо дийна дуй хууш хир ду гӀазкхаш. Ну, халатта тӀе а, тӀе а текх. Эца тӀехьа Ӏаш а кхидӀа юьрта чу доьлхий дац подъём ерг цига. Метров 200 ю. Ну, уже суьйре хиллалц Ӏа дезаш ду тхо. Ну, просто кхераме доссуш яц, хьатакхо доьлхуш дара, риск юй хууш яц. Ну, лазий кхидӀа уже юьрта чу доьлхий яц. Ӏажиллалц, тӀаккха юьртара тӀемалой уже болу тӀемалой. Церий тӀе бохийла яц. Юьртара йишкара цӀеношкахь Ӏажилле хьоьжуш Ӏаш уьш бу. ТӀаккха цӀий дӀаоьхуш верг уже бос хийцалуш. Короче, уьш ахчун бу хӀара чӀогӀа вогӀу уже. Вала уже. Бос хӀума уже цӀий хьажа баьлла ю. И тӀера мел ю цӀийш. ТӀаккха жима хан аьлча муха вогӀу ду хатта. И уггар интересно. Текхаш догӀуш хилла, тхуна тӀеийттара ваша снайпер. Ире ваьттара снайперка тӀе тӀе йогӀуш. Эй, дӀавоьдуш ву. Хьан вола? Хьан вола? Хьан верза йо? Хьан шен уже, карца ван хӀуманна шен дийна висина аьлла, шен снайперкан тӀе тӀе хилла хьатекхаш. Ну, чӀогӀа лазийна вара. КхидӀа ша дӀавахийта, юьртахь лийра, оцаьрга всё равно пристрелить рохийтал цхьа вайтара, хӀун ду, тхо хьуна тӀедахкаре хьоьжуш витина ву иза. Ну, кийра бохийна бара цунах, дӀаваха яра аса, дӀа ца вахча, сецош, всё равно, хьо вуьйр ву, хьан жимма сатоха дерчарна, дийна висар ву аьлла. Юха, Ӏеттох еча, Ӏетто хӀума ма дац иза. Ӏажа елчарна ши бераш. ТӀе а догӀий, маха хӀума цаьрга юьтхуьйту, маха хӀума яцара. Цунна хӀума маха а туху, уьш больнице дӀабуьгу со хӀун дийца гӀерташ. Просто цхьаболчарна хаийта, иштта тӀеман хӀумаш довзийта, хӀунда дуьйцуш цхьа чхьа а ма ца хаий. ТӀаккха хӀара и веднара и кӀант. Короче, уьш больнице а болуш, Дудаев веана хилла эца больнице. ТӀаккха цига хилча вазуьйту. ТӀаккха иштта хӀун деш дара шу, хӀун хиллера аьлла, иштта цхьаъ лазо хьадоьлхуш долуш, иштта виъ лазийнера шаьш, Деллахь, элира бара Дудаевс. Тамашийна къам ду шу, нохчийн къам иза важа аьлла. Дац просто иштта цхьаъ хьаллаза оьрташ. ТӀаккха и цхьаъ лаьтташ вара баха. И эцунна тӀера гӀерташ дуьйцуш вара суна. Предыстория еш. ТӀаккха цунга элира баха, хьо хӀумма хилла ма вац аьлла. Лазийна хӀумма хилла, даппа гайта буьйтуьйра баха цунна, хӀумма ца хилла. Со хӀума шуьш цхьа лазийна воций, иштта забар еш, даппа гайта буьйтуьйра баха цунна. Шен цхьа забар хӀума йолуш. Да, вастори. Вар, вар, вар. И дагадогӀу суна. ХӀара и снайперехь лаьцнарг дуьйцур дара ас. Йо, тӀом дӀабаьлча иштта, цхьа хӀума луш, гоккха суна цхьа дуьйцаш иштта аьлла, юьхь тӀера ца вара суна, тӀаккха цхьа хӀума дийца волавелча, иштта тӀом ма иштта вайн аьлла, цхьаьна нисвелла. Цхьа хӀара хилла иза. А иза, цул тӀаьхьа корта лазийна, хӀара лоб баьцци лакхара и йохийна ю цунна, чӀогӀа лазийна хилла. ТӀаккха Сиржа-Эвлахь тӀом боьдучу шена, уже лам чу хьалавоьртина Сиржа-Эвлахь тӀом беш, цо дийцира, тӀаккха шен эца гӀазкхаш и тӀе хьовла чу баьхкина дара. Эца меттехь шена бохуш шаьш иштта дийшна а долуш, цхьа шагиш хеза шайна бара. Элла уьш тӀе хьовла йохуш уьш. Вайнаш хуьлийла ма дац уьш, цхьа дуккха а хезаш, цхьа дуккха а бохуш тера хета бара. Вайнаш хӀоккхул хуьлийла ма дац, тӀаккха тӀехьа а уьш гӀазкхий хилла бара. ТӀаккха шайн масийтта юьжина волуш, уьш и барна шена кхетта. Короче, наскош чекхъяьлча тера дара кхунна. ХӀун тоьхнера, ну, чӀогӀа вониг тоьхча тера дара. Эццу вала велла ша бара цо. Эццу и коьрта тӀехь, и чӀогӀа йохийна хилира, и миччахь лазийнера дага ца догӀу суна. А вот эцу Сиржа-Эвлахь наскош чекхъяьлла, вот и блиндаж чохь хаа белла, шена цхьа а ма хезий бара, смотри, вон, гӀазкхичо блиндаж вот аьлла дуй. И хезий шена, изий дагадогӀу шена баха, иштта. Иштта велира ша цигахь кхетта. Иштта. Цул тӀаьхьа шолгӀа тӀем тӀехь хӀун хилла ца хаьа суна, тӀом бийр болу кӀант вара, онда кӀант вара иза, тӀенхаза нохчийн кӀант вара. Иштта цунах шолгӀа тӀем тӀехь хӀун хиллера ца хаьа суна. Вот иштта. Кхузза лазийна варий хаьа суна точно, диозло голова там бу. И кхо и серьёзный ранение еш яра цхьаъ насквозь, Тхо лазочийн кхеттарг чӀогӀа кхеттера цунна, важа схьа коьртах кхеттера цунна. Иштта къонах кӀентий, и цхьа лазор туьар долуш дуй тагана, иштта ранени еш яра цо, иштта къонах кӀентий бара. Ас хӀун ала гӀерта, иштта кӀентий вайна буьйцуш бац, бойуш бац, бийца йиш яц. Вайн цхьа Абу Валид, Шарикки, Мурикки бохуш, и цхьа Абу Бакари, Къуддус бохуш, цхьа хӀун ю, мила ю цо, цхьа хӀумаш юьйцуш дац. Забар денш. Хьо къонах волу хьайн нохчийниг вийца хьажахь, ваьхьий хьажахь, вен вуьйцуьйтур. Хьо аккха ву-кх хьо къонах. И хӀумаш ма Ӏамаеш, и Ӏарбой туьйранаш юй, шу и жоьлгаш хилла йолу и хӀумаш яц, уьш ца Ӏамош. Со вели.